Hugsa okkur, Art 3 EHF. Góða skemmtun á þorrablótinu. Bestu kveðjur frá BM Vallá Smellin. Í köldum janúar, febrúar, mars og svo framvegis ylur allt sem þú þarft. Ylur pípulagningaþjónusta. Við getum látið alla bíla líta vel út. Bílasprautin Vesturlands. Nýsköpun og þróun, það framtíðin. Breiðin býður upp í dans. Breið þróunarfélag. Skemmtið ykkur sem allra best í kvöld. Kærar kveðjur, Brim. Við kaup eða sölu fasteignar færð þú gullkort Domus Nova. Domus Nova fasteignasala. Þarftu að láta yfirfara slökkvitækið þitt? Eða vantar þið slökkvitæki, reykskynjara eða annan eldvarnabúnað? Allt þetta getur þú fengið hjá okkur í Eldvörn á Vesturgötu 72. Hlökkum til að sjá þig. Við erum sérhæfðir í eldföstum efnum, Eldfast. Uppbygging allt sem þú þarft. Gleðilegt þorrablót, uppbygging. Skagamenn alltaf með eitthvað á prjónunum. Góða skemmtun, Gallerí Snotra. Góða skemmtun á þorrablótinu í kvöld. Hamar EHF Grundartanga. Já, góða kvöldið, kæru skagamenn og sæl Jónína. Komdu sæll, Andri. Þú ansi þjóðlegur í dag. Ég reyna að vera það, alls og þú. Enda það vel og gott tilefni til. Því að sjálfsögðum við frækinn sigur í dag á frökkunum. Þannig að það verða allir í rosa góðri stemningu í kvöld á þessu þorrablóti. Já, og við erum nú mættinda svona aðeins til að þjóðstarta þessu þorrablóti og ætlum að skella okkur beint í happdrætti. Það happdrætti. Við ætlum að renna okkur í 6 vinninga, útdrátt á 6 vinningum og við drögum úr seldum streymum og streymin eru skráð á þann sem það skráð. Það nafn í pottinum. Við erum sem sagt ekki með númer í pottinum hér. Við erum með nöfn. Hvers og eins sem að keypt hefur streymi. En eigum við ekki bara að vinda okkur í fyrsta vinning. Svo sannarlega. Það vinningur frá Krósk. Hún gefur húfu og vettlinga. Tannbursti og tannhvítunarstrimlar frá Marikó. Dótari gefur spilapakka. Herrabindi og 10 miðar í sund frá Ía. Norðan fiskur gefur gjafaösku sem inniheldur reyktan lax, grafinn lax og graflaxsósu. Snjallingur gefur P&E veðmyndavél að upphæð 13.000 krónur. Matarmiði frá gamla kaupfélaginu og símahulstur af eigin vali frá símahulstur.is. Andri, ég ætla að bjóða þér að draga hérna upp fyrsta vinningshafa. Takk kærlega fyrir. Ég má veist ekki horfa á honni. Ekki horfa á honni. Og fyrsta vinning í þessu þorrablóti og happdrætti fyrir geði engin annar en Einar Brandsson. Til hamingju með það. Til hamingju með það, Einar. Og við vindum okkur bara beint í næsta vinning. Næsti vinningur það Mæletra gefur hálsmenn, arband, eyrnalokka úr gulli, ennisljós frá bílaverkstæði Badda, gjafapakki fyrir bæði dömu og herra frá Hárstúdíó, myndlistakonan Erna Hafnes gefur málverk, gjafabréf frá Dótari, metsölu höfundurinn Eva Björg Ægisdóttir gefur bókina Þú sérð mig ekki, matarmiði frá gamla kaupfélaginu og símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Þú bara dempir í róni. Já, já. Og það að mér sýnist skólabróður okkar, Garðar Axelsson. Þetta bara glæsilegt. Til hamingju með þetta, Garðar. Þriðji vinningur, hann hefur að geyma. Það vegleg gjafapakning frá Hársnyrtistofu Mozart. Inniheldur meðal annars gæða hárblásara, krullujárn og ýmsar hárvörur. Krósk gefur eyrnaband og vettlinga, gjafabréf að verðmæti 10.000 krónur frá Grjótinu,
Gamla kaupfélagið gefur matamiða og símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Andri, þú bara fer með hendina þarna onni. Já, en skemmtilegt svona sætt, svona aðeins hliðar við þetta. Já, alveg rétt. Við eigum eftir að koma nokkur sinnum, þið eftir að sjá okkur nokkur sinnum í kvöld og ansi oft. Og hérna, við ætlum að svona kannski starta smá leik, geti sniðt heima, að þegar við segjum ákveðu orð, við erum reyndar búin að segja það núna. Já, tvisvar. Já, tvisvar. Þegar við segjum sérst símahulstur, þá legg ég til að það sem er svona stemningspartí, að fólk kannski einn úr hópnum verði valinn, yngsti eða elsti, hvernig sem vilja hafa það, skellir í sig einum mjöð. Hvers skipti sem við segjum Símahulstur. En ég vind mér hérna að draga þriðja vinning. Já, þannig að sko, nú er einhver eftir að taka 3 gúllara. Það er fínu lagi. Það er bara ljómandi. Það er fínu lagi. Það er Guðmundur K. Sigurbjörnsson. Guðmundur K. Sigurbjörnsson, til hamingju með þetta. Heyrðu, við ætlum að vinda okkur í 4. vinning. Það er gjafabréf í fótaaðgerð hjá Láru Hlöðvers. BM Vallá gefur 2 léttvínsflöskur, gjafapakning með Herra Ilm frá Apóteki Vesturlands, Knattspyrnufélagið IA gefur 2 ársmiða á Norðurálsvöll, Grjótið gefur gjafabréf að verðmæti 10.000 krónur, Gamla kaupfélagið gefur matarmiða og símahulstur af eigin vali frá símahulstur.is. Takk til því, Andri. Í hvert skipti sem við segjum símahulstur, þá þarf einhver að taka 2 sopa. Já, þegar einhver segir símahulstur, Já. þá er það Akkurat, ég var ekki búin að átta mig á þessu þegar við byrjuðum. En mér finnst þetta góður og skemmtilegu drykkjuleikur sem á vel heima í stemningspartíi út í bæ. Og 4. vinningur fer bara rakleitt upp í Húsafell, í bústað þar. Það er hún Hrefna Rún Ágadóttir sem fær það. Það er bara geggjað, til hamingju með þetta, Hrefna. Þá erum við að fara hérna í 5. vinning. GS Import gefur fallega veggklukku, topp lyklasett frá bílaverkstæði Badda, Krósk gefur húfu og vettlinga, gjafabréf að verðmæti 10.000 krónur frá Galító, Dýrfinna Torfadóttir gefur eyrnalokka, Snjallingur gefur snjallpakka sem inniheldur grunn snjallbúnað frá Sonoff. Þetta er grunnurinn í að koma fyrir af stað í snjallvæðingu heimilisins á einfaldan hátt, verðmæti 20.000 krónur. Gjafabréf frá Dótari, Gamla kaupfélagið gefur matarmiða og að sjálfsögðu er símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Vinningshafi á þennan vinning, veglega vinning, er Það er hún Guðrún Einarsdóttir. Til hamingju, Guðrún. til hamingju. Við ætlum að draga út 1 vinning í viðbót og hann inniheldur gjafabréf að verðmæti 12.000 krónur ásamt Bíóterm vörum frá versluninni Bjarg. Dótari gefur gjafapoka, 6 vikna námskeið frá Bootcamp Akranesi, rosa gott svona eftir áramóti Já, mjög þægilegt. og jólin. Já. IA gefur 10 miða sundkort, helgardvöl í Orlofshúsi á vegum Verkalýðsfélag Akranes. Gamla kaupfélagið gefur svöngum matarmiða, símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is og drekkið svo. Já, þetta er ekki hægt. Vilt þú taka hérna Ef ég ætla að taka þennan síðasta í bili? í bili. Látum okkur sjá. Hrafn Elvar Elíasson, til hamingju með þetta, Hrafn. Það er mjög rafn. Við sjáum svo bara öll á eftir. Skagamenn, Hallamál trésmíði. Dykk hnífasett hefur verið í happadrætti þorrablót Skagamanna frá upphafi, samhentir. HM pípulagnir á Akranesi, við erum magnaðir. Ef þú vilt góðan kost á hversmanns disk, fáðu þér þá norðanfisk. Góða skemmtun í kvöld, norðanfiskur. Það vilja allir eiga einhver met, en við eigum prentmet.
besta netið. Góða skemmtun, prentnet. Sparaðu tíma og peninga með þjónustu ritara. Hagkvæm lausn fyrir öll fyrirtæki. Njótið þorrablótsins, ritari.is. Fasteignasalan Hákot. Fasteignin fjárfesting til framtíðar. Það koma ekki allir til að mála, en Hjalti málari kemur alltaf til að mála. Hjalti málari. Góða skemmtun í kvöld, kæru skagamenn. Kveðja starfsfólk Sjamma. Það eina sem þú vilt hafa jákvætt í COVID-tímanum skagafréttir. Skagafréttir. Jákvæðasti fréttavefur landsins. Gleðilega hátíð og góða skemmtun í kvöld. Áfram Skaginn 3X. Skessuhorn, ekki bara fjall. Skessuhorn, fréttaveita Vesturlands. Blessaður. Hæ, þetta náttúrulega í beinni útsendingu, live og allt það. Algjörlega, og við erum bara algjörlega klár með nöfn hvers og eins sem að keypt hefur streymi á þetta dásamlega þorrablót sem að við í 79 menningafélagi sjáum að halda. Já. Og hérna náttúrulega bara gríðarlega mikið af nöfnum. Enda gríðarlega, ég veit ekki, jú ég veit það því ég sé það. Bæði sé okkur, ekki að vinka. Akkurat. Að nóga vinningum allavega, við þurfum að koma svo út. Það þarf að koma þessum vinningum út. Við draugum upp nöfn og á morgun verðum við náttúrulega bara sjúklega hress eftir hádegi að skuttlast með alla þessa vinninga á hvern og einn þann sem hlýtur vinning hér í kvöld. Já, nákvæmlega. En mér finnst bara við hæfi að við bara höldum áfram drykkjuleiknum í happdrættinu sem að við viljum kalla 79 happdrætti. Já, þannig minnst vel á það, gríðarlega vel. Já. Og við vindum okkur ekki bara beint í 7. vinning. Algjörlega, 7. vinningur bakpoki frá IA. Lindex gefur gjafabréf að verðmæti 5.000 krónur. Kristjana Bjarnadóttir, snirti og förðunafræðingur, gefur gjafabréf í lit og vax. Krosk gefur eyrnaband. Borgarleikhúsið og Bubbi Mortens gefa gjafabréf á Nýju Líf, vínilplötu og cover myndabók. GGS Food and Wine gefur hvítvínsflösku og ekki má gleyma að gamla kaupfélagið gefur matamiða sem og símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Vindum okkur í þetta bara ekki? Bara go for it. Og það að Rannveig Þórisdóttir. Til hamingju. Til hamingju með þetta, Rannveig. Og við bara höldum þetta áfram ekki, höldum þessu... Við ætlum að bara fara beint hérna í 8. vinning. Þetta gengur rosa vel hjá okkur. En það Aldís Petra, listakona, hún gefur málverkið Sælla að gefa en þiggja að andvirði 35.000 krónur. Kölski gefur herra snirtitösku úr íslensku nautaleðri. Þeir sérsauma einnig jakkaföt og aðra auka hluti undir vörumerkinu Kölski. Þetta skemmtilegt. Englendingavík í Borgarnesi gefur 3 rétta kvöldverð fyrir 2, matarmiði frá gamla kaupfélaginu og símahulstur af eigin vali frá símahulstur.is. Hvað heldur þau? Og það sá heppni, í þessu tilviki heppna, Kristbjörg Traustadóttir, til hamingju. Þetta glæsilegt. Þá bara skellum við okkur rakleitt í 9. vinning. 9. vinningur. Mikil dagskrá framundan. Hann ekki að verða endanum. Á ekki bara að losa þið við blaðið. Þú verður að sjá ágætt. Kann að prófa þetta, alltaf við klúðrum þessu. Nei, bara fínt. Stendu þið vel. Takk, sömuleiðis. Marikó gefur tannhvíttunarsett. Kaja Organic gefur gjafabréf að verðmæti 5.000 krónur. Pollur bílaþvottur gefur gjafabréf í bíla alþrif. Gísli Rakari gefur gjafabréf í klippingu og herra hársnirti vörur. Hann svo gjafmildur en Gísli. 10 miða sundkort frá IA. Dótari gefur gjafabréf. Golfklúbburinn Leynir gefur 1 holl á Garðavelli að verðmæti 28.000.
Svo höfum við náttúrulega hérna okkar Tryggu, það er gamla kaupfélagið sem ætlar að gefa matamiða og símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Það var örugglega gaman að telja þetta líka hvað sem kemur oft fyrir, hvað sem við segjum þetta oft. Já, það gæti verið svona, þetta er bara skemmtilegt í partí. Ég held það. Mjög skemmtilegt. Já, ég myndi skemmta mig mjög mikið. Svona, nú fáum við upp nafn. Já, það er hún Elsa Lára. Elsa Lára, til hamingju með þetta. Það er nú ábyggilega eitthvað þarna sem að nýtist þér. Ég veit ekki hvort hún sé í gólfinu, en við ætlum bara að vinda okkur í 10. vinning sem að er hljóðar þannig. Ultraform á Akranesi gefur mánaðarpassa í hópaþjálfun. Gjafabréf að verðmæti 10.000 krónur frá Galito. Verslunin at home gefur gjafabréf að verðmæti 15.000 krónur. IA gefur könnu og fjölnota innkaupapoka. Gjafapokar frá Dótari. Bláa lónið gefur travel size maska. Matarmiði frá gamla kaupfélaginu. Símahulstur gefur að sjálfsögðu stórkostlegt símahulstur að eigin vali. Haldið. Og 10. vinning. Ég er svo spennt. Ég er mjög spennt fyrir þessum 10. vinning. Að fylgst þú lesa. Poppum þetta þessu. Árný Björk Árnadóttir. Til hamingju með þetta, Árný. Á ég ekki bara að byrja hérna 11. vinning. BM Vallá gefur 2 léttvínsflöskur. Hárhús Katla gefur 11 hársnyrtu vörur. Gjafabréf fyrir 2 frá Kraumu. Gjafabréf í Alþrif frá Skagabón. Snjallingur gefur Wi-Fi vefmyndavél að verðmæti 13.000 krónur. Gamla kaupfélagið gefur matamiða. Símahulstur.is gefur fallegt símahulstur að eigin vali. Já, við sko með hennan leik, það er máli vel líka bara léttvín eða vatn, eða eitthvað svona rétt til að byrja með. Nei, fólk fer bara beint í gammeldanska eða jager. Já, það er rétt, það er þorri. Það er þorrinn. Hann er einu svona ári. Sem eru voru örugglega byrjaðir yfir leiknum líka. Herðu, já, sennilega. Mér þykir það mjög líklegt. En Hver hlýtur þennan vinning, Andri? það er hún Oddný Garðarsdóttir. Til hamingju, Oddný. Þetta er glæsilegt. Herðu, það er einn vinningur hér í viðbót sem að við ætlum að gefa. Já, í bili. Í bili. Það er snyrtivöru karfa frá Módel. GGS Food and Wine gefur hvítvínsflösku sem er, by the way, ótrúlega gott hvítvín. Já, þú hefur alveg sannrænt það. Ég hef sannrænt Já, það. já. Smiðjuloftið gefur gjafabréf fyrir 4 í Klifur í Akrafjalli með kennara í vor, sumar. Smiðjuloftið er með leyfi fyrir dagsferðum og tekur á móti hópum í klifurferðir í Akrafjalli. Þetta er bara hljómar mjög spennandi. alveg eins og allir vinningar þarna. Já. Dótari Stórkostlegt. gefur gjafapoka. Gjafabréf að verðmæti 5.000 krónur frá Snjallingur. Gamla kaupfélagið gefur matarmiða. Símahulstur.is gefur myndarlegt símahulstur að eigin vali. Og 12. vinninginni núna, mér sýnist þetta að verða afskaplega, mér sýnist kvenmennir verða alveg að taka þetta hérna. Já, þetta er Sigríður Arnórsdóttir. Já, ég held að konur séu komnar hérna í meiri hluta í þessum vinningum. Já. Er ekki þá bara þangað til á eftir? Þangað til á eftir. Í kvöld skálum við fyrir framtíðinni. Góða skemmtun, kæru skagamenn. Starfsfólk Skeljungs. Stál hressir járnkarlar. Steðji EHF. Gæði, þjónusta, ábyrgð. Baðaðu þig í gæðunum. Tengi EHF. Það er löngu sannað að netið er ekki bara einhver bóla. Láttu okkur sjá tölvukerfið þitt og skemmtu þér vel í kvöld. Tölvuþjónustan. Brjálað að gera, ekki hringja. Trésmiðjan Vegamót. Verkalýðsfélagið óskar Akurnesingum öllum góðra skemmtunar í kvöld. Baráttukveðjur Verkalýðsfélag Akranes. Góða skemmtun í kvöld. Kveðja
verkís. Ekkert fúsk, ekkert bæng, vogir og lagnir. Njótið kvöldsins í kvöld, kæru skagamenn, Verslun Einars Ólafssonar. Tek að mér inni- og útimálun, sand, spörslun og háþrýstiþvott, hafið endilega samband, málningavinna Karls. Bank undir húddinu, átt þú að laga það? Við reddum þessu, bílaverkstæði Hjalta. Það gengur allt og vel að selja fasteignir, okkur vantar þína eign og skrá. Fastverst með þér alla leið. Við óskum ykkur öllum góðra skemmtunir í kvöld. Trésmiðjan Akur. Andartaki áður en í
dönsku tennurnar og allt það, já allt það. Og svo, ljúfurinn hann farinn út að leika sér. Og svo, strikkjað aldrei höst. Og dýrið gengur laust. Hann baðaði blessaðan kroppinn sinn og burstaði auðvita hártoppinn leið, já leið. Hann vandaði endalaust útganginn, hann ætlar að bregða sér vinurinn á skeið, já á skeið. Og svo, ljúfurinn hann farinn út að leika sér. Og svo, strikkjað aldrei höst. Og dýrið gengur laust. Komiði sæl, kæru sveitungar, syðst í Borgarfirði á nesinu sem kennt við Akra. Hér koma allra síðustu lokatölur yfir seld streymi á Þorrablót Skagamann árið 2022 en talið í Borgarnesi. Alls hafa selst 11.975.867.522.433.607, 6.007.402,2 streymi. Býðu þetta, 0,2 kannski passar ekki alveg við endurteljum. Nei, þetta eru 14.979.000, nei, það getur heldur ekki verið. Þetta kannski 1,4,100 seldstarri. Allavega látum það liggja milli hluta. Það sem máli skiptir að þeir sem hafa þegar keypt streymi, þeir halda þeim að sjálfsögðu á meðan að málið fer fyrir nefnd. Hins vegar þarf að geta þess að það sem eru margir saman að horfa á eitt streymi, þá aðeins einn sem tekur þátt í happdrættinu, en enn möguleiki að skrá sig inn á tix.is og kaupa þar streymi og þá farið beint í happdrættispottin. Það hins vegar komið að rúsínunni í pylsuvagninum og það mér heiður að fá að kynna ræðumann kvöldsins á Þorrablóti Skagamann árið 2022 og það engin önnur en samstarf kona mín og sessunautur Elsa María Guðlaugs Drífudóttur, gjörðu þið svo vel. Alltaf að þurfa að heita mörgum nöfnum til þess að fá þann heiður að vera ræðumaður á þessu Þorrablóti. Ég hef kannski hægt að segja að ég heiti Gísli Eiríkur Helgi Auðarsson Einarsson, Borgfjörð. Það prófanist. Já, þakka þér fyrir Gísli. Ég tók eftir því að maðurinn var ennþá í Borgarnesi á skrifstofunni okkar og ég verði eiginlega að þakka fyrir að jafnvel þótt að hann hafi verið fenginn til leiks þá var samt ákveðið að halda honum í öruggri fjarlægð í Borgarnesi. Honum var ekki hleypt hérna inn fyrir bæjarmörkin. En góða kvöldið Skagamenn, það virkilega gaman að fá að ávarpa ykkur hérna í kvöld. Það væri reynda skemmtilegra að geta hort framan í ykkur, frekar en að standa hérna bara með eintómar myndavélar og ljós. En ég verð bara að trúa því og treysta að þið séu í virkilega góðu yfirlæti heima við, með trogin uppfull af mislistilegum kræsingum og jafnvel eitthvað betra í glasi við hönd. Ég skal alveg viðurkenna það að ég var mjög upp með mér þegar ég var beðin að ávarpa ykkur í kvöld og jafnvel svolítið hissa. Ég átti engan veginn von á því. Ég hef einhvern veginn aldrei litið á mig sem almennilegan Skagamann og ég hef meira segja að nota þau orð við fólk að ég hef lýst mér sem frekar lélegum Skagamanni og kannski því til stuðnings við Gísli vinnum
í menntaskólanum í Borgarnesi og ég var að tala við kennara í menntaskólanum í síðustu viku og maðurinn átti ekki til orð, hann var gapandi yfir því að ég, Akurnesingurinn, hafði ekki hugmynd það hve oft Ía hafði unnið Íslandsmeistaratitilinn í fótbolta. En það leiðir okkur einmitt að því hvað það að vera skagamaður. Það var ekki fyrr en ég fór að fullorðnast og jafnvel þegar ég hafði búið eitthvað staðar annar staðar í eitthvað tíma sem að ég áttaði mig á því hversu mikið ég elska þetta bæjarfélag og hve sterkt skagahjartað slær. Já, ég þekki brælulyktina og ég ólst upp með sandinn af Langasandi á milli tánna. En það eru ekki bara náttúruperlur eins og Langisandur og umhverfið hér í kring sem að gera okkur að því sem við erum. Skagamenn eru kjarkaðir og þeir eru metnaðarfullir. Hérna er ekki ráðist á garðinn þar sem hann er lægstur og hér er skilað af sér fullkláruðu verki og rúmlega það. Og ég finn það líka að hér í samfélaginu við búum á tímum mikilla breytinga og hérna er ákveðin undiralda, ég finn það bæði í persónulegu lífi og einnig í starfi mínu sem fréttamaður, að hérna skal framtíðinni tekið opnum örmum. Við ætlum ekki að leyfa henni að koma aftan að okkur, heldur eru allir tilbúnir. Ég er stolt af því að vera skagamaður og ég er svo glöð að fá að ávarpa ykkur hérna í kvöld. Ég hugsaði að ég þyrfti örugglega líka að segja eitthvað að viti, þannig að hérna er brot úr blótvísum eftir Matthías Jochumsson. Nú drekkum burt, vort dauða blóð. Eitthvað að viti, ég veit. Að bíta lengi brauði þurrt og bryðja lífsins remmijurt. Það gjörir blóðið kalt og kjurt í klaka þjóð. Því teygum í oss hetjuhug og hressum lífs og sólar dug og móð. Kæru skagamenn, leið og ég þakka fyrir mig og ég óska ykkur góðra skemmtunar hér í kvöld. Ég veit að það hefur verið unnið ötulega að þessu þorrablóti sem þið eru að fara að fylgjast með. Þá vil ég segja að ég trúi því að það eru bjartir tímar framundan. Jafnvel þótt að við séum hérna með þorrablótið í streymi á sama tíma, á sama stað. Skagamenn og verið velkomnir til þess að horfa á þetta streymi frá Þorrablóti skagamanna árið 2022. Ég get lofað ykkur því að þið gott kvöld í vændum. Það er ýmislegt óvænt á dagskrá. Til dæmis er örugglega óvænt að ég sé þetta. Það eru meira að segja fréttir fyrir mér að því að klukkan 5 í dag var ég bara á leiðin í partí eins og þið. En svona eru bara tímarnir og 79 árgangurinn á heiðurskilin fyrir að skipuleggja þetta Þorrablót. Endurskipuleggja það, skipuleggja það svo aftur, skiljið hvað ég meina. En engar á, ég er með mann með mér sem var frekar hátt á lista. Ég held að hann hafi verið númer 12 eða 13 yfir þá sem að skipuleggja getur langað á. Hann er ekki bara myndalegur og kann að syngja, heldur er hann líka skemmtilegur. Hann er hér, Frikki Dór. Vá, takk.
þessum tíma ársins sem ég hugsa alltaf mest til þín og ferðalagsins dagsins þegar þú komst fyrst til mín og ég veit að þú veist að og höfin skilji úr að eigum alltaf þennan stað ég veit að þú veist að og höfin skilji okkur að eigum alltaf þennan stað finnur mig þar á sama tíma á sama stað góðu gestir, takkið vel á mótunum þetta Jón Jónsson nei, hann ekki hér hann komst ekki, hann forfallaðist í miður en þannig að nú er lagið bara búið því að hans kafli hefði komið hér þannig að við förum bara í skets Góðu gestir, verið velkomin í Strompinn. Fréttaskýringaþáttur sem tekur á helstu málefnum Akranes fyrr og síðar. Þetta ekki bara grínefni, heldur þetta rannsóknarblaðamennska í hæsta gæðaflokki. Til mín kominn Jón Alansson, fornleifafræðingur og Akranes hefur verið þekkt fyrir K-3. Það knattspyrna, kartöflur og kvenfólk. Ekki eitthvað til í þessu? Nei. Það alls ekki, því að það komin ný uppgötvun því að þetta ekki K-3. Nú? Þetta eru F-4. F-4? Já, fisk, franskar, fótbolta, fallega konur. Þetta eru F-4. Þetta þá eitthvað sem að þið fræðimenn og fræðimannasamfélagið búið að komast að þá í dag, eða? Það svona þó nokkuð síðan og það verið að endurskrifa söguna. Vonandi kemur hún í 3. bindi Akranes. Fiskur, fótbolti, franskar og fallega konur? Nákvæmlega. Áhugavert. Áhugavert verður ég að segja. Jón, saga Akranes, hún talið að hún spannir svona alltaf, 1200 ára aftur í tíman? Já, svona frá lok 9. aldar. Svona cirka bát 870 til svona 890. Og þessi fyrstu landnámsmenn sem komu hér voru bræður? Já, þetta voru bræðurnir Þormóður og Ketill Bresasinir. Og það var nú talið að þeir hafi komið frá Írlandi. Sem að samkvæmt svona nýjustu rannsóknum ekki alls rétt. Nú? Já, því að þegar menn fóru svona að rýna í svona geilísk nöfn, geilísk fræði og annað í þeim dúr, að þá komu þeir inn á það að þeir voru og komu frá Borgarnesi. Afsakið. Ertu að segja satt eða? En hvaðan þá nafnið Akranes komið? Menn hafa verið að rýna svolítið í þetta og Akranes, ef við förum í geilískuna, þá þýðir eiginlega Akranes Borgarfjörður syðri. Þetta eru aldeilis mikla fréttir, gott fólk. Já, við þurfum að kafa dýpra í þetta. Farið ekki langt, við höldum áfram eftir smástund. Já, eins og ég sagði ykkur áðan að þá eigið þið von á góðu hérna í kvöld og þar engu logið. Við erum hérna með landsliðið í tónlistarbransanum, nokkra mjög góða og það verða fleiri leiknissketsar. Svo það náttúrulega Skagaskaupið, maður veit að margir bíða spenntir eftir því og happdrættið. Þið eru aðeins búin að fá forsmekkinn af því
og ég veit ekki hvort það búið að koma fram en verðmæti vinninga held ég bara upp undir 3 milljónir króna í heildina. Þannig að það til mikils að vinna þar og ég veit að margir bíða spenntir. Kannski rétt að þakka öllum þeim sem að gáfu vinninga í þetta happdrætti og taka eitt stórt klapp fyrir þeim fyrirtækjum heima í stofu. En ég ætla að segja þetta gott hérðan baksviðs í bili og skipta yfir á minn mann Frikka Dór. Jú, takk. Happdrættis. Best ekki. Alls ekki gera mistök, þá ég auðvitað drepinn. Þetta Squid Game. Eins og hann virkar en þið vilja að ég gera þetta kórisku eða? Nei, tökum nú bara á okkur grímum. Það, tala alveg. Ok. En við skulum bara keyra þetta beint í gegn. 13. vinning. 13. vinningur. Það gjafabréf að verðmæti 30.000 krónur frá Icelandair. 30.000. 30.000. Lára Bogey, heilsunuttari, gefur gjafabréf í heilsunutt. Kaffi Kaja gefur gjafabréf að verðmæti 5.000 krónur. 5.000. Ía gefur 10 miða í sund. GGS Food and Wine gefur hvítvínsflösku. Gamla kaupfélagið gefur frábæran matarmiða og gleymum ekki símahulstur.is sem að gefur heillandi símahulstur að þessu sinni. Sip. Friðrik, við ætlum bara að bjóða þér að dýfa hendinni hérna ofan í körfuna. Það náttúrulega ótrúlega gott að spritta vel á þessum síðust og verstu. Þetta bara fyrir ykkur gert að ég sé ekki að bera veiruna skæðu hérna ofan í. Akkurat, við erum öllum búin hér ef að klikkar eitthvað. Veiran skæð, hún harblossar veiran. Þar get ég sagt þér. Þetta engin önnur en Silja Allans. Nei, hættu nú. Silja Allans. Haldið að sé. Beint í lónið. Nei, hún ætlar bara að fljúa Icelandair. Hún ætlar að fljúa og vita ævintýrana. Já, í Erlend lón. Silja Allans, innilega til hamingju með þetta. Vá. Og Friðrik. Takk. Þú komst bara vel frá þessu. Já, takk fyrir. Við þurftum ekki að beita vopnum. Nei. Og heyrum við ekki syngja eitthvað meira á eftir eða? Jó, gæti bara vel gest. Líst vel á það. En ég held að við séum bara búin hér í bili. Já, ekki? Jú, fín. Bara ándir næst, sko. Þangað til næst. Algjörlega. Ha? Ég bara í viðlaginu bæði einu. Heyrst nokkuð í okkur núna? Góðu gestir, takið vel á móti Hönnu Bergrós Gunnarsdóttur og Helga Rafni Bergþórs syni. Styttist í það að við setjum upp blóti, förum úr húsum, það styttist í það að þið samskipta njótið, skiptist á knúsum, það styttist í það að þið knúsmanni leysi, kósiðu bleysi, það styttist í það. Styttist í það. Styttist í það að ég dragi fram dressið, hendið í blessi, sagðu þú hvað? Að redda
Panta sér miða, streymi samt hliða, sér þú það? Er einhver að græja Þorrablótslögnina, styttist í það, styttist í það. Styttist í það, að síðustu höftin far undir gröftin, það styttist í það. Að það þurfi ekki að redda hraðbrófi neppa, styttist í það. Að við losnum við kóð og setjum upp bóinn, það styttist í það, það styttist í það. Þáðu hvar upplýsin loga og þau toga, lýsa upp bæinn með sól. Bjóð okkur öllum svo gott og gleðileg flót. Í sérhverju húsi nú streymir blæðir grein, hamingjan finnur sér stað. Í hjarta mér veit ég það eitt, nú styttist í það. Styttist í það, að við förum á taugum með súlmat í augum sem minnir á það. Hver heitur hákall, talaði pabbi þinn við þig það? Því ég veit ekki hvort ég næ yfir höfuð að díla við það. Ég að segja þér það. Styttist í það, að við setjumst að borðu biðin á enda, þá styttist í það. Súrmat í okkur henda, svona eins og borðum, styttist í það. Að við skjótum tappa, það má alveg klappa, það styttist í það, styttist í það. Sjáðu hvar upplýsin loga og þau toga, lýsa upp bæinn með sól. Bjóð okkur öllum svo gott og gleðileg flót. Í sérhverju húsi nú streymir blæðir grein, hamingjan finnur sér stað. Í hjarta mér veit ég það eitt, nú styttist í það. Sjáðu hvar upplýsin loga og þau toga, lýsa upp bæinn með sól. Bjóð okkur öllum svo gott og gleðileg flót. Bifröðstöð Þótt. Já, góðan daginn, er Ingþór við? Já, ég held að hann sé einhvers staðar. Ég ætla að pröfa að senda þig á hann. Bifröðstöð Þórðar. Já, góðan daginn, ég er að leita að Ingþóri. Já, ég sá hann með eitthvað stað. Jú, herðu, ég sendi það á hann. Bifröðstöð Þórðar. Já, góðan daginn, ég er að leita að Ingþóri. Já, herðu, hann er hérna. Ögnaflið. Bifröðstöð Þórðar, Ingþór. Já, Ingþór, sæll. Ég er bara að ná þig núna í smástund. Ég var að pæla, er pakkin kominn? Sjá. Já, hann er kominn, löngu kominn. Verður hann að gera það? Já, svolítið. Það er vitlaust. Herru, ég kem að sækja hann. Ekki máli, við erum velkominn. Þótt. Við erum hér fyrir þig.
Elkem Ísland framleiðir háþróaðar tegundir kísilmálms sem bæta virkni rafmótora og draga úr orkutapi við flutning rafmagns. Svo rafbílarnir okkar komast lengra á hleðslunni og heimilistækin spara enn meiri orku. Það hefur góð áhrif á bæði rafmagnsreikninginn og umhverfið. Elkem Ísland. Ekki aftur. Hvað ég þurfa að segja honum þetta oft? Góðan daginn, Magnús. Já, góðan dag. Hvað er að því? Kjálst ekki í tölvuna? Heyrðu, ég finn út úr þess að þetta er smá. Ég ætla aðeins að... Já, sæll. Heyrðu, hann er mættur aftur. Hann er ekki alveg að skilja þetta. Já, gætirðu komið og sótt hann? Já, ok, takk. Sjáumst. Góðan daginn. Herðu, komdu hérna, Magnús, aðeins. Ha? Herðu, þú verður að fara að muna þetta. Við erum búin að selja og við erum hættir. Já, ég gleymi þessu bara alltaf. Segðu það, hættir. Já, við erum hættir. Já, við erum bara hættir. Við erum hættir. Hættir. Góð suða er lykillinn að góðu partíi. Vélsmiðja Óla Gonna. Jú, kæru skagamenn, kæra skagafólk af öllum kynjum. Eru velkomin aftur hér í þessu útsendingu. Er ekki þægilegt svona þegar þeir bræðurnir eru saman að þeir geta alltaf dottið svona brosti í söng? Jú. Ef eitthvað vantar eitthvað að tala um. Já. En það sem fólk mann kannski ekki er að við vorum saman í kappsmálinu sinni. Þannig að þetta er aðeins búið að slípa þetta samstarf til. Þetta er bara tilbúið. Komin og klár, Já, þurfum ekkert að hafa fyrir svo getum alltaf dottið í fallbeygingar. Heldur betur. Ef við erum í versinni, sem við verðum ekki. Nei, heldur betur ekki. Heldur betur ekki. En við ætluðum aðeins svona núna að minna á myllumerkið, hashtag skagablót22. Ekki nota íslensku stafina. Ekki gera það. Ekki setja óið, Nei, forðistu það. Nei. Og við sjáum að fólk er duglegt að dæla inn. Já, hérna er brennivínsflaska frá Helgulind 74. Hún er að negla í sig. Og svo má fólk líka setja inn myndbönd. Endilega, og besta sem sagt partyvídeóið, það fær hérna happdrættisvinning í lok kvölds. Þannig að við hvetjum ykkur til þess að nota bara hugmyndaflugið, skella í eitt gott partyvídeó. Partyvídeó, hver elskar ekki gott partyvídeó? Ég þekki mitt heimafólk, Friðrik, og ég veit að það eru brjálu partí í gangi út allan bæ. Nákvæmlega. Og svo er líka málið að verið bara óhrætt við þetta, því að skagafólk er upp til hópa gríðarlega myndalegt fólk. Og því til staðfestingar kom þetta lag. Og hérna, þannig að ég mæli með það bara að vera dugleg, sko. Maður er að horfa hérna á Instagram-feedið, sko, og það eru allir eitthvað svo myndalegir og flottir. Já, og maður sér það ekki á myndunum, en þetta fólk er allt skemmtilegt líka. Já. Það er sem er svo gott við þetta. Ekki koma vídeóin. Já. Það getur við komið með persónleikan meira. Já, þar getur við sýnt hvort tvekja. Já, það er partyvídeó, og ef þú nær að gera partyvídeó með persónleika, það er mjög líklegur til. Já, og eins og vorum búin að tala um áðan, að þá eru happdrættisvinningarnir ekkert slór í kvöld. Rétt. Já. Og við ætlum einmitt að, eða við ætlum ekki, þau hérna, Jóna Magga og Andri, ætlum einmitt að fara að draga út fleiri vinninga. Já, skiptum yfir á þau.
Já, hæ, við erum komin aftur. Komið í sæl og blessuð. Við erum svolítið að reyna að vinna með hérna eitthvað fyrir alla á þessu blóti. Já. Ég rekna nú með að flest börn séu vakandi á þessum tíma, kannski að horfa á blótið. Maður lætur plata sig í allskins vitleysu þegar maður er í 79. Já, svo eru líka sko, skoppa og skrýtla. Þær eru sem sagt að leggja niður störf sem skoppa og skrýtla. Ég hef heyrt það. Það er allt skopp og skrýtla halda alltaf áfram. Alltaf áfram. Já, en við alveg svona veglegir kandidatar í það. Hæ krakkar! En við ætlum að henda okkur í hérna happdrætti 79. Já. Af því að það er á nógu nægu að taka. Við erum með gjörsamlega stappfullt af vinningum sem við þurfum að koma út. Planið er að fá veislustjórana hingað inn. Já, gaman að fá veislustjórana. Jú. Komið hérna með okkur. Ég ætla að færa maður til sérstaklega þegar ég sjáist alveg örugglega í sig í sokkabúksum. Gaman að fá að sjá búningana öðruvísi heldur en á skjánum bara frammi. Já, virkilega. En áttu þið bara í skúfunni. Mjög gott. Nákvæmlega. Ég meina, sko, það er sem ég segi, við ætlum svolítið að reyna að vinna með eitthvað fyrir alla. Konur og kalla, krakka með hár og kalla með skalla. Ég held að sé að takast. Já, mjög vel. já. En við ætlum ekki að trufla. Við ætlum að keyra vinningana eins og ég sagði áðan að þá höfum við gríðalegt magna vinningum og sem er náttúrulega bara frábært. Og þetta happdrætti 79 er einstaklega veglegt. Við ætlum að vinda okkur í 14. vinning sem er gjafabréf í verndarhjúp frá Marikó. Þetta er bara geggjað. Bílver gefur gjafabréf að verðmæti 20.000 krónur. Apótek Vesturlands gefur snirtirvörur. IA gefur fallega gula þverslaufu. Hreyfistjórn gefur 5 tíma í heitt hreyfifitt. Frystihúsið gefur 10 miða klippikort. Á ís þá, shake, bræðref, krab, bara það sem hugurinn girnist. Gamla kaupfélagið gefur flotta matarmiða og símahulstur.is gefur að þessu sinni ógleymanlegt símahulstur að eigin vali. Jesus Christ. Andri. Ég ætla bara að rúka beint í að draga. Það er svo pirrandi þegar maður er með símahulstur sem er gleymanlegt. Sem er gleymanlegt? Já, það er glata. Það er hræðilegt. Það er Áslaug Jóna Skúladóttir, til hamingju. Já. Til hamingju með þetta Áslaug Jóna. Þú munt aldrei gleyma símahulsturinu þínu. Nei. Ég ætla að kalla slauga. Slauga, jú, ég held það. Ég er náttúrulega ekki af Skaganum. Nei. En mér myndi einhvern veginn að hún var alltaf kallið slauga. Það er allavega 2 slaugur. Það eru slaugur. Ég er með slaugu Max til dæmis á snappinu. Hún er líka bekkjarsystir mín. Beint í 15. Beint í 15. Já, áfram. GS Import gefur 6 vínglös sem er náttúrulega geggjað vegna þess að hann er líka alltaf að gefa hvítvín. Já. Það er bara æðislegt að fá hvítvín úr æðislegu hvítvinsglasi frá GS Import. Held ég að GS Import sé ekki Mjög gott að vera með glas. Jú. Ok, fínt, flott. Svo erum við að tala um það að Erna Hafnes myndlistarkona gefur málverk. May snirtistofa gefur gjafaöskju. Lindex gefur gjafabréf að verðmæti 5.000 krónur. 5.000. Dótari gefur gjafabréf. Fjarþjálfun Gils gefur gjafabréf í 1 mánuð í fjarþjálfun. Gamla kaupfélagi gefur matamiða og símahulstur.is gefur símahulstur að eigin vali. Það er svakalega. Við erum náttúrulega með hérna... Þetta er svo mikið. Já, við erum með partileik. Þess vegna verðum við að keyra þetta alveg hratt, þú voru að draga þessu. Mér finnst þetta rosalegt ábyrgða hlutverk að draga hérna. Já, láttu það. Líkutan að draga þetta sem að þekkir ekki eru engar svona... Nei, nákvæmlega. Það bil. Gengur rosalega vel. Þessum er vel pakkað saman. Hver er þetta? Það er... Nei, það er Jón Brandsson. Einar Brands og Jón Brands. Þeir gætu verið skildir. Eru bræðurnir að raka inn? Já, þeir eru að raka inn. Einar Brands fekk fyrsta vinning. 16. vinningur. Samhendir gefa Dick hnífasett í tösku. Fólk má alveg túlka þetta svo vel. Galító gefur gjafabréf að verðmæti 10.000 krónur. Snjallingur gefur snjallpakka að verðmæti 10.000 krónur. Gjafabréf frá Dótari. Matarmiði frá gamla kaupfélaginu. Og símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Og svo drekk allir. Full á hörð, sjáum hvað það gerist. Það er aldrei gert annað. Akkurát. Ég tek þetta samt eins og ég sé, veist. Þess að sé ég ekkert illa, sko. Nei.
Brynja Vattar Baldursdóttir, til hamingju. Til hamingju, Brynja. Hjartanlega til hamingju, Brynja. Til hamingju. Þú voru að passa það samt á þessum dykk hnífasetti í töskunni. Gjósar. Ég hugsa að það séu beittir hnífar, Brynja. 17. vinningur. Hárhús Kötlu gefur hársnirti vörur. Sæferðir gefur gjafabréf fyrir 2 í siglingu. Mælettra gefur hálsmenn, armband og eyrnalokka úr gulli. Skýra gulli. Wow. Fristuhúsið gefur gjafabréf að verðmæti 5.000 krónur. Snjallingur gefur gjafabréf að verðmæti 5.000 krónur. 5.000. GGS Food and Wine gefur hvítvínsflösku sem passar einmitt svo geggjað vel í hvítvínsglösin. Já, þá GS Import. Já, svoleiðis. ok. Gamla Þessi bara kaupfélagi gefur matarmiða og símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Friki, skelltu þér í. Yes. Friðrik. Mér finnst við vera svolítið flott skopp og skrítla. Já. Ég hugsa að við séum á leiðinni í Borgarleikhúsið. Líklega eina manneskjan bæði bara sunnan og norðan Alpafjalla sem fyrsta. En hver vinnur? Heyrðu, það er engin annar en Tómas Kjartansson. Sem er hver? Tómas Kjartansson. Þetta var Tómas Kjartansson. Ég held á Skaganum væri borið frá Tómas Kjartansson. Það er mjög líklegt, eitthvað staðar. Nei, sorry. Já, hvort ekki að leiða. Ég er náttúrulega ekki hérna, sko. Þú ert náttúrulega ekki hérna. Nei. Þú ert svona utanbæði. Já. Ég held að við ætlum bara að láta, ég hef bara dott inn í flissi hérna alveg svo fíbl. Eru við ekki að fara hérna í 18. vinning? Ég held að þið séu að fara í 18. vinning. Endilega. Já. Þið er bara gegn þessu og við ætlum bara að bakka út. Við eitthvað þjónum ekkert mjög miklu hlutverk hérna. Það er gaman að hafa ykkur samt. En er það? Já. Það er líka góð lykt af ykkur. Er það? Já. Takk. Ágætt, þá verðum við. Vinningur númer 18. Pennin Eymundsson gefur Gabol ferðatösku. Gabol. Það er enda geðveikt. Já. Já, er það ekki? Jú. Gott að ferðast með þetta. 2 gómar gefa gjafabréf að verðmæti, hlustiði nú, 20.642 krónur. 20.642. Hvorki meira, nýja minna. Ég var einmitt að byrja til þessu. Iceland Documentary gefur 2 VIP passa. Mér langar alltaf svolítið að breyta þessu VIP í MMM passa. Mjög mikilvæg mannesku passi. Á alla viðburði og 2 gjafapoka með varningi. Gjafabréf frá Dótari, matarmiði frá gamla kaupfélaginu og símahulstur af eigin vali frá símahulstur.is. Og sá heppna er Olga Magnúsdóttir. Erum við að tala um það að konurnar eru svolítið meira í því að kaupa streymið? Ekki brandsbræður. Nei, ekki brandsbræður. Nei. En svona heilt yfir, er það eitthvað tilfinning? Já, það er svolítið svoleiðis. Já. Í fyrra var svolítið tekið eftir því hvort að viðkomandi var í grundaskóla eða brekkubæjaskóla. Ég er bara meira svolítið að taka eftir því að konur eru pínulítið í meiri hluta. Já, við hendum þessu öll upp í Excel og eftir og verðum með skemmtilega Herðu, við ætlum að taka 1 vinningi viðbót. Það er Ultraform gefur mánaðarpassa í hópaþjálfun. Krósk gefur fallegan kraga og vettlinga. Norðan Fiskur gefur gjafaösku. Ía gefur 10 miða í sund. Bláa Lónið gefur travel size maska. Bílaverkstæði Batta gefur höfuðljós. Dótari gefur gjafabréf. Matarmiði frá gamla kaupfélaginu. Að lokum símahulstur frá símahulstur.is. Ég er bara frekast áfram í þetta. Ekkert annað. Ég er alltaf að fatta betur hvað þessi sem fekk óglemalega hulstu er heppin. Hann er mjög heppin. Hann datt í lukkubót. Algjörlega. Ingibjörg Haraldsdóttir. Bjölla Har. Bjölla Har. Eða, já, Ingibjörg Haraldsdóttir. Já, það er bara, hún er yndisleg, hún Ingibjörg. Já, óskum henni bara til hamingju. Eins og allt þetta fólk. Til hamingju, Ingibjörg. Erum við þá ekki svona, er ekki listin tæmdur þá? Listin er tæmdur á þessu sinni. Þannig að við sjáumst fljótlega aftur. Gerum það. Þorskurinn best yfir flóa, þorskarlifurinn best oss í hús. Þeir fiskar sem róa og róa, því dugnaður telst ætti brús. Með ánægj og blíbrós á vörum, lifrina snilti og síð. Í húsið hún kemur í körum, að endingu dósum ég býð. Að endingu dósum ég býð. Að endingu
plastíkudósum ég býð. Akraborgin mína, ég fögur, alltaf ég elskar þig. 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 Alltaf ég elskar þig. Málningavinna Karls, líklega besti málar á Skaganum. Þegar píparkökur bakast kökugerðar maður tekur fyrst af öllu steikarpottinn og 1 kíló margarín. Bræðir yfir eld í smjörið en það næsta sem hann gjörir að hræra kíló púður saman við það heillin mín. Kalabakari, draumi líkast. Jónsi í svörtum fötum. Guðmundur með hrærivelina. Nei, býtu, hvað hann að gera með hrærivelina? GP-vélar? Sjáu þið, við erum komið fyrir þetta gamla kaupfélagið gott fólk. Ísólu kemur hlaupandi hana. Hvað hann að fara að gera? Hann ótrúlegur. Herðu, hann lítur allt út fyrir að sé að gera skiptingu. Hann tekur Birkir út af. Birkir reyndar í engu standi eins og fólk sér. En góður drengur enga síður. Kjötsúpukokkurinn sjálfur. Hvað gerir? Hann setur Petrúnu inn á. Þvílíku formi sem hún í, þetta liðstyrku fyrir gamla kaupfélagið svo sannarlega. Hvað Ísólur að hugsa? Býtu, það önnur skipting. Það Gunni Hó! Vá, fólk! Þvílík heiðurskipting, þvílíkur kokkur. Þökkum honum fyrir, Gunni Hó farin af velli. Þökkum honum fyrir, gott fólk. Hvað setur hann inn á? Jú, hann ringi upp. Hann komið með Siggu á miðfelli. Þvílíkur dugnaður í þeirri stelpu. Verður það Valdi líka? Hvað það? Ekki ætlar að fara að vinna sjálfur? Hvað? Valdi farið, þökkum honum fyrir. Býtu, nei! Hann er að vera að setja konuna sína inn á! Herðu! Aldi sem hún rekur hann heim! Farðu heim! Farðu heim að þrífa! Segir hún, þvílíkt lið sem þetta er orðið! Vel gert! 9 tímar, sama gamla kaupfélagið! Hvert fóru Ísólu eiginlega? Ísólu! Ál frá Íslandi gerir rafbíla léttari, sprækari og langdrægari. Norðurál. Íslenskt ál allan heim.
Við skiljum ekkert eftir. Sjúkraþjálfun Akranes, hreyfistjórn, 300 þjálfun, CrossFit Ægir. Komið þið sælir áhorfendur og verið velkomin í Strompinn aftur. Rannsóknarblaðamennska í hæstu hæðum. Við erum komin hér með næsta viðmælanda, það Haraldur Sturluson. Komdu sæll Haraldur. Haraldur. Komdu sæll. Já, sæll, blessaður. Nú hafa komið þessar nýju upplýsingar í ljós í sambandi við sögu Akranes. Það fiskur, fótbolti, franskar og fallega konur. Hvað finnst þér þetta? Já, þetta nú að vera að fara eitthvað dýpra heldur en þetta. Þetta nú bara... Þetta í núið þegar að byrja að rækta kartöflur hjá það, sko. En þetta lygi eða? Þetta kannski ekki lygi, en ef þú skrifar söguna, sko, og engin mótmæli, þá það sagan. Það verður að fara dýpra. En þessi tenging við Borgarfjörðinn og Borgarnes, hvað? Ég meina, tenging við Borgarnes, það allt komið frá Borgarnesi. Þeir héldu okkur gangandi og nöfn eru frá Borgarnesi og þeir keyptu að okkur, þeir versluðu við okkur, fyrstu verslanirnar, vegna þess að það bara héldu okkur uppi. En fjölskylda þín, hvað hún? Ég meina, ég get rækja ætti mínu til Kvöldúls. Eru þið Borgnesingar þá? Já, og Skallagrímur, þetta allt hérna, við förum Reykjavík með Akraborginni eða þeim öllum og allt þetta, sko, Skallagrímur, þetta nafn frá Borgarnesi, alveg saman hvert við lítum. Vatnið, heita vatnið, þetta allt frá Borgarnesi. Já, þetta athyglisvert. Sí að heita vatnið kemur úr Borgarfirði. Gissur, samkvæmt heimildum okkar og það því sem Jón Alam segir, að heita vatnið sé nú fundið upp í Borgarnesi. Hvað segir þið í Orkuveitunni það? Já, þú segir það. Ég nú ekki viss það sé alveg rétt, en úr því það sagt þá trúi ég því. Það ekki bara partur af þessu þöggunarmenningu sem hefur átt sér stað? Jú, líklega. Já, við þurfum að kafa dýpra í þetta. Farið ekki langt. Við höldum áfram með þetta smástund. Já, Ytti-Bitti alltaf góður. Harry sammála. Hann þetta Borgnesingur, en við erum svolítið búin að eigna okkar hann. Algjörlega. Þannig virkar þetta, sko. Þeir sem að gera góða hluti, þeir fá svona sjálfkrafa komast inn. Ef þeir eru af Vesturlandinu einhvern veginn svona? Já, bara jafnvel víðar. Já? Já, bara, þú getur sótt Já, ég ætla að gera það. En við erum hér stödd og hér stemmingin einhvern veginn að rjúka upp úr öllu valdi því að í næsta herbyggi, fyrir ykkur sem ekki þekkir til, við erum hérna stödd á aðalsviðinu en við ætlum að skipta yfir á skrifstofu sviðið og það tilbúin til að flytja fyrir okkur nokkur velvalin lög, engin önnur en GTRN. Gjörðu þið svo vel. Gjörðu þið svo vel. Viltu stöðva tímann fyrir mig? Viltu leyfa mér að firra þig? Aðeins fyrir mér. Ef þú stöðvar tímann fyrir mig, þá skal ég lofa þér því að komi líf eftir þetta líf, mun ég einnig fylgja þér í því. Ef þú ert þar, ef þú ert þar, ef þú ert þar, sér hvert augnablik þýtur hjá við minnsta hik og ég veit að ég stjórna því með engu móti
Það kemur alltaf dagur eftir hverja nótt og mánuðirnir koma og fara allt of skjótt og komið líf eftir þetta líf mun ég einnig fylgja þér í því því þú ert þar því þú ert þar því þú ert þar því þú ert þar þú ert þar þú ert þar þú ert þar Takk fyrir. Hérna, mín hægri hönd er Magnús Jóhann og ég er GTRN eins og áður kom fram og við ætlum nú ekkert að tala neitt mikið, við segjum bara skemmtið ykkur vel, góða skemmtun í kvöld. Við ætlum að fá að taka hérna nokkur lög viðbót fyrir ykkur og endilega noti hashtagið skagablót22 og verið duglega að pósta. Eftir langa bið þá veit ég núna að ég þarf ekki að missa trúna alla leiðir liggja sama við og held að samferð okkur fari vel þó það kólni blæsamt alltaf heitu milli okkar þó að versni vindar virðist vorið alltaf koma með þér það kemur með þér það kemur með þér það kemur með þér með þér þó það kólni blæsamt alltaf heitu milli okkar þó að versni vindar virðist vorið alltaf koma með þér það kemur með þér það kemur með þér kemur með þér sama þó að öll þau skýr saman komin skyggja mig lísil ánið leikandi leiðina heim til þín. Takk innilega fyrir. Ég vona að það sé alveg brjáluð fagnaðarlæti heima í stofu og hvar sem þið eruð og þá er bara komið að lokalaginu okkur hérna í kvöld og ef þið kunnið þetta lag þá viljum við að þið öskur syngið með og við viljum helst fá að heyra þetta bara hérna, þið hljóta að vera einhvers staðar hérna í næsta húsi, við viljum fá að heyra í ykkur þannig að þið að syngja með ef þið kunnið þetta lag. Þú falsar ekki kærleikann, hann endurspeglar sannleikann. Þið sanna sérst í augunum, þau hörfa heim í huganum. Leynist fræ af efasemd og burðast þú með sektarkennd. Svo tölum bæði af hreinskilni,
Við lesum ekki hugsanir, en ef ástin hrein, ratar hamingjan ein, birtir til yfir okkur tveim. Ástin hrein, þá aldrei of seint, því að hjarta vísa leið. Það stjórnar enginn stefinu sem bergmálar í brjóstinu. Það efast allir einhvern dag, við vitum bæði allt það, en lofið þú að hlusta á mig. Augliti til auglitis finnum við frið og ró, saman okkar eigin hljó. En ástin hrein, ratar hamingjan ein, birtir til yfir okkur tveim. Já, ef ástin hrein, það aldrei of seint, því að hjarta vísa leið. Ratar hamingjan ein, birtir til yfir okkur tveim. Já, ef ástin hrein, þá aldrei of seint, því að hjarta vísa leið. Já, ef ástin hrein, þá aldrei of seint, því að hjarta vísa leið. Því að hjarta vísa leið. Velkomin aftur í Strompinn. Jón, þú talaðir áðan FM4. Getur eitthvað útskýrt fyrir okkur hvað þið og fræðimannarsamfélag Akranesi meini með þessum orðum? Þetta svo stutt síðan að þetta uppgötvaðist og þegar var verið að fara svona að kanna með þetta að þá dúkkaði alltaf upp ákveðinn huldumaður. Hann var með fisk, hann ræktaði franska kartöflur, ræktaði fallega konur. Ræktaði fallega konur, Jón? Ræktaði fallega konur. Hann hefur þá sett sitt DNA og allt sem að því fylgir. Og síðan það fótboltinn sem að má eiginlega segja að þessi ákveðni aðili hafi ræktað. Og komið með hingað það? Komið hingað og síðan allur þessi garður, fótboltagarður, kominn frá honum. En knattspyrnan og þú varst lengi í því líka? Það alveg saman með knattspyrnuna. Að við þurfum að fara með bát upp í Borgarnes til að leika fyrsta leikinn okkar. K og Kári voru þá fyrst saminaðir út í frá. Þetta fyrsti leikurinn okkar. Við erum Akraborg til Borgarnes og spilum þar yfir Borgnesinga 1928. Og það raun og veru fyrsta skipti sem að fótbolti kynntur fyrir skamanum. En knattspyrnan sennilega fundin upp þá í Borgarnesi? Já, það mjög tengt Borgarnesi. Þar var aðstæðan, ekki hér. Já. Þannig að það var svoleiðis. En var þessi maður eitthvað í menningarlífinu líka það? Hann var á kafi í menningarlífinu líka. Haraldur, Jón talaði huldumann sem var hér síðustu 100 árum í bæjarlífinu. Þessi maður hefur sést bæði á myndum með þér, fagnandi knattspyrnutitlum. Hann í hljómsveitum.
Kannast eitthvað við hennar mann eða mannst eitthvað hvað þetta er? Ég er nú að reyna að rifja þetta upp, sko. Og hvað, Og þetta er allt að koma fram núna á síðustu dögum. Já, það var vantarlega með internetinu og... Með internetinu, með öllum rannsóknum, Google og ég veit ekki hvað þetta heitir allt. Þessi maður fann upp franskar. Fann hann upp franskar þar? Já. Ok. Og hann var þekktur fyrir að borða pulsu. Borða pulsu og franskar? Já. Ég ætti að segja mér að þessi maður hafi fundið upp skútupulsuna? Nákvæmlega. Þetta er alveg ótrúlegt. Já, við þurfum að kafa dýpra í þetta. Farið ekki langt. Við höldum áfram eftir smástund. Bresabú, góðan daginn. Já, góðan sæl. Eru þið nokkuð með iðnaðarmenn? Herru, já, við erum einmitt með þá hérna á lagur. Hvað áttu til? Herru, við erum með pípara og málara og múrara og svo erum við líka með Gummaþór. Gummaþór? Hvað er það eiginlega? Þannig að GP-vélar. Hæ? Hann er reyndar ekki með neina vélar, sko. Já, ok. Herru, ég hugsi fáum bara pípara. Herru, já, bara velkomin. Þeir bara bíða hérna eftir þér. Kem ég að sækja hann eða? Já, kem bara að ná í hann hérna bakvið. Herru, ok, takk fyrir. Takk fyrir. Bresabúð, öruggur staður til að vera. Leiksmiðja Guðmundar, við rettum því. Við tryggjum ánægðari viðskiptavini. Sjóvá er efst tryggingafélaga í íslensku ánægjuvoginni 5. árið í röð. Gerum tryggingar betri. Sjóvá.
Blessa. Þú verður að redda mig, maður. Djöfull að sjá þeim. Ég svaf aftur yfir mig, maður. Þetta er alveg orðið ómögulegt, sko. Já. Ég verð að fá vekjarklukku núna. Þú færið þess að hérna? Nei, þú er búinn að selja mér þetta ljós drast, maður. Þetta virkar ekki neitt, maður. Jú, þetta er það besta, maður. Nei, þetta virkar ekki. Og þetta gamla hann, ég vil að fá eitthvað sem enginn annar er með og ég vakna pottet. Ég þarf að fá eitthvað alvöru stöf. Sem titrar, rúmið titrar eða eitthvað. Ok. Já. Ég er með eina helviti góða. Hvað er það? Eðal græju, sko. Nú? Þú ert bara að gefa hann að éta, sko. What? Já, hvað segirðu? Hvað ertu með? Ég er með hérna. Þetta er klikka. Sjáðu þetta. Byrju. Það er rólegum maður. Maður stillir hérna bara aðeins. Byrju, hvað er þetta? Sjáðu. Sjáðu. Hvað bull er þetta, maður? Hvað? Býttu bara. Sjáðu bara. Góðan daginn, Akranes! Koma svo skagamenn! Omnis. Ef það er ekki til, þá pöntum við það. Símahulstur.is. Nú getur fjölskyldan eða vinahópurinn sparað saman með Landsbanka appinu. Það tekur örfár mínútur að stofna reikning og þið getur öll fylgst með hvernig gengur þangað til markmiðinu er náð. Það er Landsbanki nýrra tíma. N1 kynnir ódýrasta rafmagnið á Íslandi. Er ekki best að skipta strax á n1rafmagn.is. Jú, komið sæl og blessuð aftur. Við vorum hér áðan að hvetja ykkur til að senda inn myndir og myndbönd á hashtaggi Skagablót22. Hvetjum ykkur sjálfsögðu til að halda því áfram. Margt gott stöf að berast. En talandi um partívídeó og partímyndir, þá ætlum við að fara að tjekka á stöðunni í partíum bæjarins, Sigrún. Já, og við ákvaðum að fá svona velþekktan Skagamann til þess að segja okkur hvernig stemmingin er í allavega einu partí og við ætlum að gá hvort að tæknin verður með okkur í liði í þessu. Þetta er Solti, við erum að renna smá blint í sjóinn. Ok. Óli Palli, heyrðu í okkur? Já, ég vona að fólk sjáu þið líka og heyri þér. Hvar ert þú staddur? Hvar ert þú staddur? Ertu bara einn? Ertu bara einn? Já, hvað er komin? 20 og... Já. Það tekur þig ekki að taka þetta niður. Jólin eru bara í hjartamanns. Ég segi jólin eru þetta bara í hjartamanns. Nei, en þú kannski bara geymir þær pælingar fyrir íbúasíðuna, eða? Býttu nú við. Nú skilst mér að fólk heima kannski heyra ekkert endilega mikið í þér. En við sjáum að þú ert í stuði, Óli, og það er eina sem skiptir máli. Það er einhverju tæknilegir örðuleikar á þessu einslagi. En við byrjum vel að heilsa þér, Óli minn. Gleðileg jól. Gleðileg jól og gleðilegt blót. En við ætlum að, við þökkum auðvitað Óla Palla kærlega fyrir hann er frábær og hann var í góðu stuði. Vera með okkur. En við ætlum að fara yfir í happdrættis herbyggi góða. Það þarf að koma út fleiri vinningum. Blessaður. Hæ. Herðu, það er svo langt síðan við vorum hérna. Já, manni finnst alveg orðið heil eilíð. Sko, við erum svolítið að vinna með þetta eitthvað fyrir alla konur og kalla og allt þetta. Það eru að sjálfsögðu þungar okkar að horfa á þetta þorrablót eins og aðrir. Já, symfóni unnundur og bubba unnundur og þungar okkar. Nákvæmlega. Held ég að þetta sé nú. Þetta er fyrir ykkur. Já, ég veit ekki alveg. Hérna eitthvað. Akkurat. En við ætlum bara áfram með þetta, fulla ferð, nóga vinningum eftir. Það er að nægu að taka og við ætlum að henda okkur í vinning númer 20, Andri. Já, það er ekkert annað. Það er bara ekkert annað. Það er bara hjólum þetta í gang. Ölgerðin gefur Lor kaffivél. Lára Hlöðversdóttir, fótaaðgerðafræðingur, gefur gjafabréf í fótaaðgerð.
Galító gefur gjafabréf að verðmæti 10.000 krónur. Snjallingur gefur gjafabréf 5.000 krónur. Dótari, það er gjafabréf frá þeim. Gamla kaupfélagi gefur matamiða og allir kláru með glösin. Gullaverð. Því að símahulstur er að eigin vali frá símahulstur.is. Ég ætla að reyna að draga hérna úr þessu. Sé náttúrulega ekki nýtt hvað ég er að gera. Má ekki gera það heldur. Nei, málið er það að þú ert bara flottur. Þú þarft ekki að sjá. Nema bara nafnið. Mér sýnist nú alltaf að fjölga vinningunum í Víðigrundafjölskylduna, stundum kölluð Jún-fjölskyldan hér á Akranesi. Nú, jæja. Það er Sigurður Þór Sigursteinsson sem er að fá vinning núna. Herðu til hamingju með það. Og það er bara 21. vinningur. 21. Snirtistofan Flikk gefur gjafaöskju. Ía gefur 10 miða í sund fyrir fullorðna. Hans og Greta ætla að henda hérna í gjafabréf að verðmæti 15.000 krónur. Guðmundur B. Hanna, úrsmiður, gefur kvenmannsúr og það er úr Skíragulli. Gamla kaupfélagið er með matarmiða og símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Skál. Allir að fá sér. En þú segir bara til ef þú vilt draga, Magga mín. Nei, ég vil að þú bara sért í þessu. Það ferðir svo vel. Takk fyrir. Já, við höldum áfram að gleðja 79 árganginn. Er það? Og Telma Vestmann, til hamingju. Herðu, Telma Vestmann. Jís, til hamingju með þetta. Hún er besta vinkona mín, by the way. Ok. Já. En allt er lagi með það? Já. Engin brauð í tafli. Það er engin brauð í tafli hér. Vinningur 22. GS Import gefur 6 whisky vinglös. Krosk gefur vettlinga og húfu. Knattspyrnufélag Ía gefur 2 ársmiða á Norðurálsvöll. Eva Björg Ægisdóttir, metsölu höfundur, gefur allar 4 bækur sínar, ekki fyrir hjartveika. Kristjana Bjarnadóttir, snirti- og förðunarfræðingur, gefur gjafabréf í lit og vax. Gamla kaupfélagið, þeir eru tryggir og trúir og gefa matamiða. Og svo er það símahulstur frá símahulstur.is. Gullaverð. Komdu með það. Guðrún Guðmundsdóttir. Guðrún Guðmundsdóttir, til hamingju. Það er Gunna Gumm. Andri, það eru 3 vinningar eftir. Í bili. Ég ætla að henda mér í vinning 23. Mælettra gefur hálsmenn, arband og eyrnalokka úr silfri. Smiðjuloftið gefur 10 tíma gjafakort í fjölskyldutíma. Dótari gefur gjafapoka. Ía gefur 10 miða í sund fyrir fullorðna. Snjallingur gefur gjafabréf að verðmæti 5.000. Það er svona pínu eins og ég sé orðin miðaldra og sjá illa þegar ég er með þetta hérna. Ekkert með aldurinn að gera, þetta er bara gríman. Þetta er bara gríman. Galító gefur gjafabréf að verðmæti 10.000. Allir klárir með glasið? Allir klárir með glasir, en bíðið hæg. Því að Apótek Vesturlands gefur tösku með hreinsiklútum. Gamla kaupfélagið gefur matamiða. Að lokum er það símahulstur, að eigin vali frá símahulstur.is. Það hlýtur eitthvað að taka það saman, hvað við segjum þetta oft í útsendingu. Já, ég vona það. Það er fróðlegt að heyra það. Sigurvegarinn er Guðmundur S. Jónsson. Það er Gummi Jóns. Hæ, komið þið sæl, velkomin. Nei, hvað? Við erum komin. Þið eru komin. Hvernig líst ykkur á þetta? Mjög vel. Hvernig gengur þetta? Siggi Gumm og Gunna Gumm og... Nei, hættu. Og Gunni Jóns. Allir þessir helstu. Gummi Jóns. Herðu, það er engin Gummi Jóns búinn að fá vinning. En nú er Guðmundur, hvað er það algengast nafn Íslands eða? Segð þú mér? Já, ég veit ekki. Nei. Þetta er alveg sem að, Já. Þetta er erfitt að lesa fókusra á fólkina og lesa líka. Svona, þetta er En hvernig finnst ykkur, hvernig finnst ykkur svona eitthvað fyrir alla? Konseptið, búningarkonseptið. Mér finnst það virkilega, mér finnst það koma vel út. Ég er hrifin og ég held þetta sé að ganga upp hjá okkur, þessi strategía. Jú, alveg. Haldið ekki að þungar okkar að landsins sitji við
viðtæki heimilisins og horfi á þorrablót. Jú, fá sér þorramat, fá sér Það held ég. punga og Þeir bjór. eru að fá sér súrt hvalrengi. Allar líkur á því. Já, klárt. Það er rétt. Sérstaklega veit ég að þeir eru spenntir fyrir næsta vinning. Þeir eru spenntir fyrir næsta vinning, þungar okkararnir, og við ætlum að fara bara hérna í vinning 24. 24, já. Flikk snirtistofa gefur gjafapakningu. Verslunin Nína gefur gjafabréf að verðmæti 15.000. En ég var að spá í, ætti að nota svona þungarokksrödd þegar ég er að... Ég held að það væri ekki verða. Ég held að það væri smá krydd svona. Jaklinn Árnason, listamaður, gefur gjafabréf að verðmæti 30.000. Stórkostlegt. Já, algjörlega, þetta var... Gamla kaupfélagi gefur matamiða og að sjálfsögðu setið í staupin því að símahulstur gefur símahulstur af eigin vali. Já, held ég. Og heppni... Það er Kári Rapp Karlsson, til hamingju. Djöfull er Kári heppinn. Já. Ekkert smá. Ég held að hann nefnilega sé döðar okkar, sko. Alveg vinningur. Hann er pottþétt að fíla búningana. Síðasti vinningurinn af þessu sinni er Alrún Nordic Design gefur ullarteppi og þetta er akkurat ullarteppi sem ég langaði svo í. Geggjuð. Pollur bílaþvottur gefur alþrif á bíl. Þetta er Mey snirtistofa. Gefur gjafa öskju með snirtivörum. Við erum náttúrulega með ótrúlega trygga matsölustaf hérna sem er að henda matarmiða í alla vinninga. Já. Þetta er ótrúlegt. Gamla kaupfélagið að sjálfsögðu er með matamiða og símahulstur er með símahulstur að eigin vali. Trómaði eitthvað. Það er svona með annari. Já. Gústi Valls. Gústi okkar Gústi. Hann er Okkar eigin. Okkar eigin. Þegar mér er kalt Gústi þá hugsa ég kom undir teppi hjá þér. Nei, ég er bara að djóka. Í búningnum. Í búningnum? Já. Herðu, en við erum búin í bili. Þetta er búið í bili. Já. Þá held ég að við séum bara að fara að henda okkur í skets. Beina leið. Hvernig getur það verið? Og ég held sko að það sé tími til kona að þú og þín fjölskylda fara nú að ná sér niður þeir óhreinum skónum út allan Skaga og Marta, systir þín. Og Marta, hún er nú dásamleg sko. En heyrðu, bara í sumar. Við förum nú ekki að ræða fjölskyldunni. Býtu, hún er dásamleg en hún bara reisir steiftan garð á milli okkar, milli húsana og hann spurði ekki leyfis af því að hún spurði ekki leyfis. Nei, sestur niður. Þú getur ekki verið að ræða fjölskyldunni mína inn í... Tímitalega þú farið að heyra eitthvað annað heldur en bara þú ert að reyna að ná upp á mannum. Heyrðu, hún spurði ekki leyfi og hún held að ég er svo gamall að tækja eftir þessu. Svo erum koni, svo allt í einu koni safnaðanefnd. Já, hvað er næst bara sameining á milli? Ég meina, það er ekki mér að kenna tónlistarskólinn sig á Borgarnesi. Tónlistarskólinn? Ég meina, sko, hún er hverju safnaðanefnd á þess að Gylfi Þórðar formaður safnaðanefndar að hann tækja eftir því. Já, góðu gestir, við höfum komist að þeirri niðurstöðu með þessi mál að allt gott sem hefur gerst fyrir Akranes síðustu 1000 ára, eða 1000 ár, 100 ár, er komið á Borgarnesi. Það er bara þannig. Heyrði ég rétt? Hvað segir þið? Haraldur? Nei, ég heyrði hvað þú ert að segja í lokinu, þetta er bara ekki rétt. Ég veit að það er fullt af hlutum hérna. Þetta er búið. Allir tónlistar skóla. Þetta er bara frá Borgarnesi, ég veit það, en ég vil láta þið vita það. Þetta er búið. Að við Akurnesíkar sendum mann 1911 til að verða kaupfélagsstjóri Kaupfélags Borgfirðinga 1911 og svo er búið að vera stórveldi síðan. Það kom frá Akranesi. Góð kvöld, góðu gestir.
Jú, kæra skagafólk, við höldum ótrúð áfram með þessa mögnuðu dagskrá sem hér í gangi og það komið að stórum dagskráli, mikilvægum dagskráli. Ákveðnum hápunkti, af því að þeir eru nokkrir. Já. Það eru svona árvissir viðburðir, það Skagaskaupið. Yes. Ég veit að bíða mjög margir spenntir eftir því og ekki ástæðulausu. En þetta svona, já, myndi ég halda svona í efstu 2 sætunum yfir það sem að fólk bíður mest eftir. Nákvæmlega, það er komið að því að útnefna skagamann eða mannesku ársins og þetta þú þekkir söguna, hverjir getur nefnt mér einhverja góða sem hafa verið skagafólk ársins í gegnum árin? Já, við vorum að horfa á hann Harald, hérna á skjánum, hann hefur verið skagamaður ársins og ekki ástæðulausu og Hilmar í Vitanum og Bjarni Þór og alls konar góði sko. Ég heyri það strax. Já, það ekki? Þetta er ótrúlega. Það nefnilega, þú veist, við erum aðeins búin að koma inn á hvað skagamenn eru myndalegir og skemmtilegir. Já. Þeir eru bara góðir í svo mörgu, þannig að þetta er mjög hörð samkeppni á hverju einasta ári og mikil spenna svona sem ríkir yfir því. Nákvæmlega. Hver hlýtur þessa nafnbót á hverju ári og það dugar náttúrulega ekkert minna heldur bæjarstjórinn í að segja okkur hver skagamaður ársins. Rétt. Skiptum yfir á þig, Sævar. Jæja, þá komið að því sem einn mesti heiður sem við veitum hér á Akranesi á hverju ári. Það er að segja Skagamaður ársins 2021. Og eins og áður þá höfum við fengið okkar frábæru Heiðrúnu Jónsdóttur sem er búin að semja ljóð sem á að leiða ykkur inn í það. Hver Skagamaður ársins? Ég ætla að byrja á því. Þegar árar ekki vel, ennþá herjar COVID-ið, gæfa þá góð ég tel að geta treyst á frábært lið. Vinna þau af ábyrgð öll, ekki klikka neitt á því, mörgum sinna málum snjöll, mikilvægum störfum í. Áskorana fjölda fá, fagleg nota ráðin enn, þau líka að sjá, uppvaxandi skagamenn. Öllum þakka margfalt má, merkum hóp í þetta sinn, skólastarfsfólk skilið á, skagamanna titilinn. Starfsfólk Fjölbrautaskólans, Brekkubæjarskóla, Grundaskóla, Akrasel, Garðasel, Teigarsel, Vallarsel og frístundamiðstöðarinnar Þorpsins, hjartanlega til hamingju, þið eru skagamenn ársins 2021. Og hér komið fallegur hópur fyrir hönd þessara skagamanna sem að taka við þessari nafnbót sem þau svo sannarlega skilið. Ég stoltur af ykkur. En að frá rökstuðningi dómnefndar þá ætla ég að fá að lesa fyrir ykkur. Eins og árið 2020 þá mætti mikið á starfsfólki leik, grunnskóla og framhaldsskóla og frístundastarfi bæjarins á árinu 2021. Síbreytilegar sóttvarnareglur vegna COVID-19 hafa verið mikil áskorun fyrir stjórnendur og starfsfólk skólana til að sinna kennslu eins vel og hægt miðað við aðstæður. Staðarnám hefur verið í gangi að mestu leyti á þessu ári með þeim skilyrðum sem hafa verið hverju sinni og grímuskylda, fjarlægðarmörk, sóttkví, smitgát, einangrun hafa verið óþarflega fyrirferðarmiklar í skólastarfi ásamt því að margir hafa þurft að kljást við loftgæða og rakavandamál í skólahúsnæði. Þessar aðstæður hafa kallað á útsjónarsemi, skipulag og breytta kennsluhætti til að geta haldið skólastarfinu úti á árinu. Fyrir hönd þessa frábæra hóps ætla þau öll að koma hérna upp og taka við verðlaunum og ég ætla að byrja að fá hér fyrir Fjölbrautaskóla Vesturlands á Akranesi, Arnar Sigurgeirsson. Innilegar hamingjóskir. Takk fyrir. Fyrir hönd Brekkubæjarskóla, Karítas Gissuradóttir. Til hamingju. Takk.
Fyrir Grundaskóla, Vilborg Helgadóttir, innilega til hamingju. Takk fyrir. Fyrir Akrasel, Kolbrún Hlíf Guðmundsdóttir, innilega hamingju Óskir. Takk fyrir. Og fyrir Garðasel, Sonja Sveinsdóttir, innilega hamingju Óskir. Og þá var ég ekki, já, það var Teigasel, Sigríður Ása Bjarnadóttir, til innilegar hamingju Óskir. Og þau eru að fá hérna glæsilegar myndir sem að Bjarni Þór, hinn einstaki listmálar okkar, er búinn að mála, virkilega fallegar. Og þá er það Vallarsel, Hrefna Ingólfsdóttir, innilegar hamingju Óskir. Svo vel. Og fyrir Þorpið, Ársæll Rafn Erlingsson. Innilegar hamingju Óskir. Takk kærlega. Gjörðu svo vel. Frábært. Já, og hér fyrir hönd þessa föngulega hóps, þá ætla þau að vera hérna með okkur, Ársæll og Caritas, og hvaða þýðingu hefur þetta fyrir starfsmannahópinn haldið þið? Herðu, bara alveg gríðarlega. Það er bara virkilega gott og gaman að finna að fólk kann að meta störfin okkar og að bæjarbúar standi svona þétt við bakið okkur. Maður finnur klárlega fyrir stuðningnum, bara bæði frá foreldrum, samstarfsfólki og svo er líka bara æðruleysi barnanna sem að gerir þetta bara frekar skemmtilegt í áskoruninni. Glæsilegt. Þetta getur ekki verið betra. Fyrir mig sem bæjarstjóra, ég er ótrúlega stoltur og bara aftur til hamingju allir starfsmenn skólana og frístundastarfsins og til hamingju Skagamenn með Skagamenn ársins 2021 og yfir til ykkar. Já, bæjarstjórinn er stoltur. Já. Við erum það líka. Ég fyllist miklu stolti, Já, sjálfsögðu. Já, til hamingju. Innilega til Okkar allra hamingju. besta skólafólk. Ég myndi halda að fólk væri almennt ánægt með þessa útnefningu. Já, ég held það. Ég held það. Stór hópur sem er búinn að standa sig vel á erfiðum tímum. Rétt. Já. En við ætlum að skipta núna hérna áfram yfir í fleiri sketsa frá Idda Bidda. Sá að nóg til af þeim. Komið sæl aftur áhorfendur og velkomin í Strompinn. Strompurinn, dægurmála blaðamennska sem kafar á dýptina. Við erum komin það djúpt í þessu máli að það er byrjað að rjúka úr strompnum. Við erum búin að finna 5. og síðasta F-ið. Það er frumkvöðl. Já, blessaður maður. Hvað getur þú sagt mér sjálfa þig og þína tilurð þér á Akranesi? Það munir náttúrulega allir eftir mér síðan í fyrra að ég sló í gegn með poppinu, en nú er ég komið nýtt. Alveg nýtt. Ég er náttúrulega frumkvöðl, er að fá styrkina og allt þetta, geðveikt mikil stemming og svona hérna í frumkvöðlastittinu. En sko, núna er ég með nýja frasa sem ég nota alltaf. Það er, býtu, hvenær opnar? Hvenær opnar hvað? Hvenær opnar dósamóttakan? Hvenær opnar Búkolla? Hvenær opnar Hringtorgið og hvenær opnar Suðurgata? Hvenær opnar Guðabæði til dæmis? Hvenær opnar þetta Guðabæð? Og hvenær opnar Göngin? Hvenær opnar Einarsbúð? Hvenær opnar Krónan? Ég kom að þetta allt sko. En þú veist sko eitt, að ég og þú erum saman maðurinn. Já, kallinn minn, við erum saman maðurinn. Það er svoleiðis. Það er ekkert að lappa í burtu, kallinn minn. Það er bara sannleikurinn. Hvað er það búin að plata mig út í þetta aftur, strákar? Þið eru alveg ótrúlegir. Hvenær opnar þetta Þórðarblótela? Við sjáumst. Ég bý bara hér. Heldur það sé komið svona texti eða fyrir undir? Nei. Hvert fór maðurinn? Þú og ég, sami maður. Þetta er algjört rugl. Blessaður Andri. Hæ. Herðu, hvað gerður við Skoppu? Hún bara fór heim. Hún fór heim. Þetta var alveg fínt. Það var komin háttatími á henni. Akkurat. Háttatími á Skoppu á Skrýtlu. Já, ég kom líka aðrir þá. Bara svona, nú er komin
Já, Þessir. herðu. Já, hver eru þessir? Já. Herðu, þetta eru, sem sagt, loka búningar í þessu happdrætti. Þetta Ég var reyndar að setja með belti því að eigandinn, hérna, já. Eigandinn er aðeins búningsins meira sig. svona, já, hann er bara stærri maður. Hann er stærri maður. Stórbeinóttur. Það er ekki gefið upp hver það er, en hann er einn af fáum, get ég sagt ykkur, af 71 árgangi sem að náða að halda 50-samæli sitt þetta árið. Nei, síðast ár. Það er ákveðin vísbending í því. Þið vitið það voru ansi fáir sem að gáta að halda upp á 50-samæli sitt í fyrra. Fyrsti stafur, nei. Fyrsti stafur er G. En við ætlum að klára þetta hérna. Við erum ekki náða þetta í það eins og Ragnar Reykjáls myndi segja. En við ætlum að rúlla allan í gegnum, þetta er síðasta hvað sem var, innskotið sem það ekki, þið erum vön þessu öll saman. Ég myndi segja innslag. Innslagið. Innslagið. Innkoma. Mér finnst pínu eins og við þurfum að fara svolítið, mér finnst þetta svolítið dapurlegt að við séum að klára hérna happdrættið. Happdrættið. Við erum ekki með happadrætti. Ég get ekki ímyndað með samt að það séum kannski endilega margir sem eru sérstaklega svona sorgmættir yfir því að við séum að kveðja. Ég held að þetta vann með þetta einvinsældi gríðarlega. Það var kvöldu pissustopps senan stundum, en ég vona að þetta hefði ekki verið þannig ykkur. En mér langaði bara að koma því að og það væri svo geggjað ef það væri maður á vélinni. Munið eftir henni hérna Eddu Heyrún Backmann þegar hún tók hérna snjótitt lingur. Í talþjálfuninni. Í talþjálfun. Í Við áramótasköpunum. erum svolítið að vinna með hérna í 79 happdrættinu að við erum ekki með happadrætti, við erum með happdrætti. Og á þeim nótum förum við beint í 25. vinning. 27. Fyrirgjöf, já. Það er skuggi hérna. Það er skuggi. Þetta er síðasta innkoman. Þetta er síðasta innkoman Nú má hér. fólk bara halda sig fast og vona að það vinni núna, því ef ekki núna þá aldrei. Við getum svo sem uppverta bjór og annað í partí ef einhver vill. Andri, þú ert klár í það, er það ekki? Nei. Símanúmerið þitt er 898 123 45. Já. Eitthvað svoleiðis. En við ætlum að fara í 27. vinning sem að gefur Erna Hafnes. Hún er nú úr 79 árgangi. Svo sannarlega. Æðisleg kona. Gefur málverk. Módel gefur gjafabréf að verðmæti 10.000 krónur. 10.000. 10.000. Mér er svo gaman að þú komið með þetta svona það í ekko. Það gefur svo svolítið mikið. Finnst ykkur ekki? Ég er svona... Svona okkur að fyllingur. Dótari gefur gjafapoka með myndlistarvörum og fleira. Fristihús gefur 10 skipta klippikort á það sem hugurinn girnist í ísbúðinni. Gamla kaupfélagið gefur matamiða. Setið nú gammel danski staupin því að símahulstur er að eigin vali frá símahulstur.is. Nú ætlum ég að lefa ykkur að vera svolítið í hérna, í drættinum. Í drættinum góða. Mikill heiður. Það er beðið eftir drætti. Það er svoleiðis og ég skal bara útvega hann hér. Afsakið. Hjálpaðu með þetta? Nei, ég bara er ekki mjög sterkur með vinstri en þetta er komið. Þetta er engin önnur en Marín Rutt. Marín Rutt. Hárgreiðslukonan, geðþekka. Hárgreiðslukona. Já. Geðþekka. Það er smá geta að ég hef gerðan mátt kíkja til hennar áður en ég mætti inga. Nei, þetta kemur betur út í sjónvarpinu. Og Dorfinn svolítið snollar svona hérna aftan á. En þetta er alltaf leið, þetta sleppur í dag. Vinningu 27. Akkúrat. Hans og Greta gefa gjafabréf að verðmæti 15.000 krónur. 15.000. Við erum svo geggjað þetta ekko. Við erum að vinna vel saman hérna með þetta. Algjörlega. Krosk gefur kraga og húfu. Málningarvinna Karls gefur gjafabréf fyrir vinnulaun að verðmæti 50.000. Búm. 50.000! Thank you, Sorry, ég datt út, þetta var svo góð vinningur. Akkurat. Mælettra gefur armband, hálsmenn og eyrnalokka úr silfri. Ía gefur 10 miða sundkort fyrir fullorðna, bolla og innkaupa póka. Gamla kaupfélagið matamiði. Símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Okkar allra bestu fyrirtæki. Nú haldið þið áfram bara í þessu. Nú má ég. Já, nú má þú gjöra svo vel. Svona höfum við svona að þið erum allir sóttvörnunum hérna. Við erum svolítið að vinna með sóttvarnir, sóttvarnarhólf. Það er svo mikið sem.
Bryndís Jóna Hilmarsdóttir. Bryndís Jóna, til hamingju Sem Bryndís. vinnur þennan frábæra vinning. Þetta er Láta geggjað. mála hjá sér og alla græður. Nákvæmlega. Það er sko, Karl er mjög góðu málari. Það Það hef ég heyrt. Já, Mjög það er staðfest. 20. og 8. vinningur. Það er sko... Rífandi gangur í þessu, það er maður gaman. Rífandi gangur í þessu. Er það sá síðasti? Nei, aldeilis ekki. Ekki. Við vorum, sko það eru rosalega margir vinningar í boði, en þú veist, það er alveg að verða búið, en ekki alveg. Ekki alveg. Krosk gefur eyrnaband fyrir kalda daga. Úff, ok. Við náttúrulega upplifum það á Þorra og Góu, að það eru kaldi dagar, lægðir og annað. Nístingskuldi alveg. Nístingskuldi. En býtur ekki ef maður er með Krosk, eyrnabandi frá Krosk. Nei. Nei. Ég get staðfest það. Ég á svoleiðis. Já. Dýrfinna Torfa gefur armband, Dótari gefur gjafapoka, GGS Food and Wine gefur hvítvínsflösku, lána okkur líka búningana. IA gefur 10 meða sundkort fyrir fullorðna, Silvía Björgvins Vinjar gefur mynd. Það er nú ein góð úr 79. Nákvæmlega. GS Import gefur skál, gamla kaupfélagið er með matarmiða og símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Ullaverð. Það held ég. Ég fer í þetta Já, beina. bara keyra þetta í gegn. Það er... Býðu nú við. Heyrðu. Heyrðu. Nei, það. Hallbera Rún Þórðardóttir. Glæsilegt. Til hamingju, Hallbera. Til hamingju með þetta. Hallbera. Þú syngja eitthvað með þetta. Hallbera. Hallbera. Þú ert svo mikið, alltaf að bera Já, á getur við. borð, þorra mat fyrir bondan þinn. Ok. Glæsilegt. Frábært. Ekki Þorra gefa þetta lag lagið. út. En ok, 20 hvað, 2009. Það er vinningu 29. Yes. Herðu, ok, Ok, wow. hver ætlar að draga þennan vinning? Ég skal. Big Groon. Er pressa á... Það er pressa, af því að mér langar í þetta málverk og einhver staðar er nafnum mitt hérna onni. Nennur, please. Bjarni Þór listmálari, hann kendi mér líka, by the way, myndmennt í Brekko, hann gefur málverk. Ía gefur hálsbindi, Galító gefur gjafabréf að verðmæti 10.000 krónum. 10.000. Gamla kaupfélagið er með matarmiða og að sjálfsögðu fáum við símahulstur frá símahulstur.is. Glæsilegt. Og Sigrún? Sigrún. Það er Jónína Margrét, Sigmundsdóttir, Andri Lindberg, Jónína Karlsson. Margrét, það var þannig. Það er dóttir, það er kona, en það er Marja og hún er Sveinsdóttir. Marja Sveins. Já. Sveins. Glæsilegt. Til hamingju með þetta, Marja. Málverk og... Já. Þetta er alvöru. Þetta er ekkert flott málverk, djók. Þetta er mjög fallegt. Glæsilegt. Þetta er glæsilegt málverk frá Allir honum vinningar sem Bjarna. hér Það er allt fallegt sem að Bjarni Þór já, gerir. Allt. Og þess má geta að hann er bara hérna á Kirkjubrautinni og hann er mjög oft bara með opið, þannig að gestur og gangandi geta bara farið inn. Kíkt í kaffi. Kíkt á Bjarna. En þetta er vinningu 30. Já. Snjallingur gefur snjallpakka sem inniheldur grunn snjallbúnað frá Sonoff. Þetta er grunnurinn í að koma þér af stað í snjallvæðingu heimilisins á einfaldan hátt. Verðmæti 20.000 krónur. Gekkjaður ykkur hátalar. 20.000 krónur. Akkurat. Wow. Við erum með málningarvinnu frá honum Karli. Það er 50.000 krónur. 50.000. Glæsilegt. Það er geggjað. Grjótið, Bístur og bar gefur gjafabréf að verðmæti 10.000 krónur. Gamla kaupfélagið er með matamiða og að sjálfsögðu erum við með símahulstur. Símahulstur.is. Og ja. Fredrik. Hei, þessi hérna er stærstur en tómur. Já. Hann er tómur. Hann er tómur. Hver braut þetta saman, sko? Ég veit það ekki. Það er... Gísli Gíslason. Gísli Gísla. Gísli Gíslason. Og þið munið það, Þess að sé eitthvað allir hér sem lesnir eru upp í þessu Horfðu öll á hvort annan. hattdrætti, við munum keyra vinningana út eftir hádegi á morgun. Já, og okkur sem bara vöknum fyrr, við getum verið aðeins 9 leyti. Við getum verið þess vegna bara 7. Það er ekkert mál.
fínt Það að fólk vera þarf að bara vera viðbúið því. með kaffa á könnunu og svona. Þá Fínt. er það næst síðasti vinningurinn. Vinningur 31. Hótel Glimur gefur gjafapakka, rökkur og rómantík. Gisting ásamt 3 rétta kvöldverði og morgunverði fyrir 2. Borgarleikhúsið og Bubbi Mortens gefa 2 miða á 9 líf, vínilplötu og cover myndabók. Þetta er geggjaður vinningur. Já. Gamla kaupfélagið er að sjálfsögðu með matamiða, símahulstur að eigin vali frá símahulstur.is. Vá. Hver vill eiga heiðurinn að þessu? Næst síðasti vinningur. Næst síðasti vinningur. Þú tekur síðasta. Það er svona, þú tekur rúsínuna í pilsuendanum. Það Já. leifar það að þú Ó. gestur. Já, utan að komandi. Þú ert ekki Úr innan Hafnarfirði bæjar. náttúrulega, það sem var leifir fólki. Það Já. var ímislegt. Það er Helga Björk Helgadóttir. Helga Björk Helgadóttir. Helga Björk Helgadóttir. Váka hún á eftir að eiga rómantískt kvöld Mér finnst þess manninum sínum. Já. Mér finnst samt þess að það sé mikill meirlutur kvanna að taka vinninga henni. Það er rosalega mikið af konum sem eru að kaupa streymi þetta árið. En þá er komið að all síðasta vinning. Það er kvöldsins. síðasti vinningurinn. Og það bara hérna fyrir aftan Frikka og Sigrún. Heldur betur. Það er spurning um Jú, það sést pósu, hana. stillingu, eitthvað Sjá. góða. Það er Þetta alveg er stærðar. frá Þetta er grill. Solis, er Charbroil gasgrill Já. og Chabrois, ég held að þetta sé Chabrois. Charbrois. Ég held að þetta sé Þetta var hljóma vel. Hljóma betur. Það sé frönsk grill, já. Og Ía ætlar að gefa þverslaufu. Glæsilegt. Það er sönn Með rúsína í grillinu. þennan pilsuenda. Þverslaufa og grill. Það er bara Og, stendið við það. Finnst mér viðkomandi, algjörlega. þetta er geggjað. Já, af því að grillað væntanlega með slöfuna. Með slaufuna. Og í engu nema Í slaufu. engu nema slaufu og svöndu. Vá. Ef að tromma smá hérna, Jón og Magga. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Og það er engin annar en Árni Eyþór Gíslason! Geggjað. Árni ætlar að grilla fyrir þig á pallinum í svundu með þverslaufu, ólís og engu öðru. Þetta er geggjað. Innilega til hamingju Árni Eyþór og Ella. Og öll þið sem hafið unnið í kvöld, innilega til hamingju og fyrir Frönd 79 verði að nefna, og það er reyndast þessu búin að koma fram, en góð vísa er aldrei of oft kveðin, að við þökkum kærlega öllum þeim fyrirtækjum sem lögðu fram vinninga í þetta happdrætti. Happdrætti. Og þökkum þeim kærlega fyrir hjálpina við þetta allt saman. Og að þessum orðum sögðum held ég að við þökkum fyrir okkur, eða? Takk fyrir kvöldið. Og þakka ykkur fyrir, þið eru búin að standa ykkur alveg hreint frábærlega. Þakka kærlega Búningarnir upp á 10. Algjörlega. Ég bara man ekki eftir því betra. Við ætlum eins vera að taka svona, ég veit ekki, á ég að kalla það pásu, á ég að kalla þetta myndasýningu, hvað ég kalla Við ætlum að kíkja bara svona á stemmingun í bænum, við ætlum að leifa hérna myndum að lifa á skjánum þar sem að stemmingin einhvern veginn fær að skína einhvern veginn inn á heimilið. Já, fáið svona smjörþefuna því sem er í gangi hérna í bænum. Njótið vel. Yeah. Já. Þetta er svo heiðarlega stefning. Já. Já. Ég er inn í útsendingu.
þessu ferðalagi fylgjumst við að við eigum örlítinn vonaneista fyrir hvort annað. Í ljósum mánaskini veljum mér stund og segi ég myndi klífa hæstu hæðir fyrir þig. Ég væri ekkert án þín, myrkrið hverfur því að lífið yndislegt, sjáðu það rétt að byrja hér. Lífið yndislegt með þér. Blikandi stjörnur skína himninum á. Hún svarar, ég trúi varla því sem augun mín sjá og segir, ég gef þér hjarta mitt þá skilyrðislaust. Ég veit að þú mundir klífa hæstu hæðir fyrir mig. Ég væri ekkert án þín, myrkrið hverfur því að lífið yndislegt, sjáðu Þetta voru myndir sem munu lengi fá að lifa í hjörtum Skagafólks sem að hér fengu að renna yfir skjáin. Já, og ég vona að það hafi notið vel. En hérna í upphafi að þá lofaði því að við værum hérna með landsliðsmenn úr músíksenunni og ég laug engu. Ekki nokkrum sköpum. Því ég lýg ekki. Og við ætlum svona keyra stuðið þessu. Já, ekki svolítið. Svona aðeins að fýra upp í þessu núna. Já. Nú aðeins fara að líða á kvöldið og svona komin tími til, ég held að fólk sé kannski aðeins fara að ókýrast í sófanum. Og nú held ég að nokkur munu standa upp og jafnvel taka nokkur spor. Ég held að það sé bara að gera hvetja til þess að taka bara, taka svona einhverju svona hreyfa sig allavega. Já, fara úr jakkanum, túlka þetta. Standa eins upp, hrista sig smá. Þetta bara, var ekki til betri maður í það að kveiki í þessu partíi. Þetta engin annar en MC Gauti. Come on! Jæja, hvað segir ég gott, motherfuckers? Hvernig líður okkur? Ég í mjög miklu stöðu, sko. Ég var svona 12. artistin sem var hringt í, sko. Það var allir í sokku í. Ég var svo ógeðslega glaður þegar ég fekk þetta símtal. Því ég var bara, yes, loksins peningur. Og það ekki búið að vera neinn gig bara í 2 ára eða eitthvað. Þetta búið að vera alltaf erfitt. Þetta öll símtöl byrja svona. Það bara, Gauti, hvað, ertu að koma og spila? Og ég bara, já, til að, hvað ertu að rukka? Að rukka svona
400 kall eða eitthvað fyrir 4 lög og síðan fæ ég bara alltaf svarið og bara hvað segir gjafabréf á brugghúsið? Og hér ég fyrir gjafabréf, þannig að bara njótið ógeðslega vel. Svona þetta! Ég þurfti að reka DJ-in líka, á ekki núna lengur. Mér langar í meira, ég fæ ekki nú. Mér langar að heyra, alla í kór. Manni sem kynir sig, skriðan sem ljón. Að þetta tryggja, að það verður tjón. Jó, fyrsta tífi, ég er þar. Slökta tífi, ég er þar. Eininga. Ég skal leggja mig allan fram fyrir gjafabréf, bara please, ok? Athyglisbestu, sorry ég datt úr. Ég svo blekaður, held ég sé tattoo. Að greina því staðnum myndi í babú. Að sjóið var geðveitt, það mesti viti, satt öllu frá því var ekki tabú, nei. Syngdu með mig, ég komin heim. Og ef þið eru heima og þið eru í fucking stuði, þá vil ég grípa í eitthvað mögulega sófaborðið. Og ég ætla að tella niður, og ég ætla að rústa öllu. 3, 2, 1, opnaðu augun og ég þar. Svona þetta. Mér lípa labba. Svona þetta. Ego ekki fyrir það. Svona þetta. Já, svona þetta. Já, svona þetta. Fólk það ekki fyrir það. Svona þetta. 1000 ár og með þetta. Svona þetta. Tjöfull líður með vel í dag. Svona þetta. Já, svona þetta. Já, svona þetta. Spurðu hvernig ég í dag. Spurðu hvernig ég í dag. Gauti voru hvað ertu maður? Mér lípa labba. Sjáðu hvernig ég í dag. Ok. Gósi, spadagósi. Sjáðu nefið það líka smá. Hárin ífarið að þinna samt að skallan eins og þýstu 10 ár. Þegar ég fer að skallan, þetta plani, ég meina það. Að þegar ég fer að skallan, muni samt á greiðsluna. Aldrei fíla mig down to earth, ekki game, kurgi baby. Skuldlastu með því, skulda og skulda síðar heim. Ég að baka þessa köku, bitch, út að hætta pota í deg, Einn eftir voru fleiri, gastu balletti, gerir með deg, Og ég vil að þið pósti núna mynda ykkur upp á sófaborðinu og geri hashtagið Skagablóð 22, þá sé ég á skjánum og þá fer ég stuð. Ok, 3, hey, opnaðu augun og ég þar. Svona þetta. Mér lípa labba. Svona þetta. Ego ekki fyrir það. Svona þetta, já, svona þetta. Já, svona þetta. Fólk það ekki fyrir það. Svona þetta. 1000 ár og með þetta. Svona þetta. Tjöfull líður með vel í dag. Svona þetta. Já, svona þetta. Já, svona þetta. Takk fyrir. Svona eina sem erfitt við þessi streymiskik, sko, maður getur ekki feika hvað maður í fokkin lélegu formi. Og sáu líka hvað mikil orka. Svo kom mikil orka í byrjunum á settinu. Bara fyrsta versi var bara all in. En í öðru versi þá fattaði ég bara að vera 33 kg. Mjög erfitt, mér illt í njánum og mjöðmannum. Ég ætla samt að halda áfram. Næsta lag heitir Silfurskotta, gjörðu þið svo vel. Þekki götun eins og rotta. Gulldrengur og silfurskotta. Ég skil hurðin eftir opna lofta til að súpa líkum það mín leið til að rótast. Má ég smakka þetta skinn. Læri snerta kinnar, tunga smakka þig. Fingurgóma, hver að posta mynda brennivíni, bara pjúra flösku. Kannski ekki á morgun en í kvöld þá var ég þinn. Tilfinning sem ég þekki ekki vel. Ég hræddi því kemur og fer. Eitthvað nýtt sem að vaxin í mér. Ætla ekki að neita, held ég sé aðeins að laðast af þér. En ég fundi það áður og ég fundi mig sjálfur. Sann tímir á því sama momenti, tímir í barm og tárum. Kannski ég bara einfari, það erfitt að greina mig. Vísandi ástöðli, ég með speysar eins og geimfari. En á dimmu kvöldi þegar móða sest á gluggan. Og í viðlaginu engin annar en Aron fucking Khan. En hann var ekki til í að koma fyrir gjafabréf, þannig ég ætla bara að syngja viðlagið, ok? Hún
típan sem ég vil sjást með. Veit ekki hvort hún eigi að trausta mér. Ég nýfarinn að haga mér, vil hafa hana með. Ég veit að manna best. Ok, hún típan sem ég vil sjást með. Veit ekki hvort hún eigi að trausta mér. Ég nýfarinn að haga mér, vil hafa hana með. Ég veit að manna best. Ég 26 en lagið þið veist alltaf segi sorry því ég lega þér í 52 ára núna. Ég sagði ég verð aldrei ég og tímanum breyttist og ég breyttist með þess og ég lega mér. Og núna ég hér að gera mistu góð. Endur mig of mikið, já ég. Já ég, endur mig of mikið, já ég. Fortíðin það bara vera þannig. Pétur Pan þráir að vera manni. Fatta þeir hlut allt og seint að kalla skafist ekki á kann að fara en annar makka það sem ég á. Ég þekki ekki herbyggi, krumbu skiptar að strauja kort. En ég þekki samt þetta ástand sem ég fæ ekki dáfall. Ég örugglega sól og það ekki að ganga. Ég það samt að vera fyrirmynd fyrir 3 börn núna. Ok, klukkan segir svo söguna, hvað þroski gerir eitthvað fyrir mig. Tími getur breytt mér en ekki vice versa. Og ég voni finni ást þegar sagan nær enda. Hey. Hún típan sem ég vil sjást með. Veit ekki hvort hún eigi að trausta mér. Ég nýfarinn að haga mér, vil hafa hana með. Ég veit að manna best. Hún típan sem ég vil sjást með. Veit ekki hvort hún eigi að trausta mér. Ég nýfarinn að haga mér, vil hafa hana með. Ég veit að manna best. Takk fyrir. Thank you. Ef þið eru heima og vil ég öskrið, ég ætla að tella niður og ég vil heyra öskrin. Ok, 3, 2, 1. Ég heyrði ekki neitt. En ég er í miklu stuði hérna. Næsta lag sem ég vil syngja fyrir ykkur heitir Malbygg. Mér langar samt svona áðurinn fyrir það, þá langar mér að segja ykkur frá því að þið náttúrulega vitið þetta, þið búið öllina að þegar það er svona 3 tíma röð að fara hérna, láta tróða ykkur upp í fucking heila í Reykjavík, þá er miklu meira kósí að keyra bara upp á Skaga og fara þangað. Þetta er best geymda leyndarmál á Íslandi. Herri, næsta lag, Malbygg, gjörðu svo vel. Ég meiri segja að pæli að sýna ykkur eitt leyndarmálina, það er bannað að taka það upp samt. Ok. Ég sit á stað þar sem tíminn líður ekki þó ég viti vera vísarnir þið ferðast á ljósræða í borginu. Í þetta skipti fórstu ég var eftir ég kem alltaf inn hérna, þannig að vera ækkaðans í mér, ok? Til að reyna að eiga smá orð við þig. Ég veit að ég var heimskur, svo ótrúlega heimskur. Veit að ég var fíbl og veit að ég á allt skilið. Að grasi græna hinum megin við mig. Hvað veit ég fucking gróðu, ég alinn upp á Malbyggi. Ég leif og leif og leif og leif og hey! Ég leif og leif og leif og leif og ég alinn upp á Malbyggi. Ég alinn upp á Malbyggi. Ég leif og leif og leif og leif og ok, ég leif og leif og leif og leif og hæra. Ég alinn upp á Malbyggi. Ég alinn upp á Malbyggi. Ég leif og leif og leif og leif og hleypi burtu frá þér en ég ras alltaf á andlitið. Er ég reiður út í sjálfum, er ég reiður út í þig því ég titrandi eins og farsími. Ég búinn að venja mig á vonda síð, ég læt aðra flösku hverfa, kallaðu það partydrykk. Er grasi græna hinum megin við mig, hvað veit ég fucking gróður, ég alinn upp á Malbyggi. Ég leif og leif og leif og leif og má ég heyri ykkur? Ég leif og leif og leif og leif og hæra. Ég alinn upp á Malbyggi.
okkur. Aðeins að ná handanum, sko. Herðu, kæri mitt upp, ég er búinn að vera að skoða vídeóum frá okkur. Reyndar einhver hundur núna á skjáðanum. Það getur rosalega peppandi. En það var eitthvað lið mætt upp á borð. Eitthvað lið sem bara orðið það drukki og það bara posta ykkur fokki brennivínspilum. Bara þetta gott materjál. Næsta lagi, síðasta lagi mitt. Og örugglega bara síðasta live-lagi mitt. Bara þannig til að Þórólfur tekur ákvarðanir hvenær ég megi halda fór vinna. Þetta snýst auðvitað allt mig, þessi faraldur. Þetta lagið er Reykjavík. Þið kunnið það, þið hafið heyrt það einhvern tímann. Ég vil að þið fucking tjólist. Ok. Gæti ég fengið mér þess að bara smá hærra í monitor? Bara upp á meira stuð? Kannski bara svona 10% á bæði. Kroppar, má ég sjá það? Bassinn er svo þungur, ég finn gólið byrja. Svo ef þú vilt koma, myndu ekki fokka. Því ég held að sé og reyna Reykjavík er Reykjavík er okkar. Já, hún er okkar. Reykjavík er okkar. Já, hún er okkar. Reykjavík er okkar. Já, hún er okkar. Borgin dottar aldrei svo ég ætla ekki að sofna. Reykjavík er okkar. Já, hún er okkar. Reykjavík er okkar. Já, hún er okkar. Reykjavík er okkar. Já, hún er okkar. Borgin dottar aldrei svo ég ætla ekki að sofna. Ég gæti stimplað með orð. Ég er búinn að skila mínu við vinnur í sig og sjálfti því ég nýtt mín að lifa línu með YouTube-byggju, dystopíkju, jarðýtur og nokkar listaspýrur. Kæri vinnur, vöndu skilningssyngur, yngur myndur enn í kristinni. Ég með frelsi, ég með pínu, en gassi leikir í. Getur með bensín, getur með tæri. Gassi kveikir í mig, heyrði þið tala, skjóttu á mig. Að lægja sig saman, ég er svo fyndinn á leiðinni bókan. Teppu upp í arnina. Ok, ef þið eru í heimsókn heima hjá okkur, þá vil ég bara að þið lokið á augunum, setja hendina svona út og grípið bara í eitthvað, einhvern hlut, helst einhvern tungan, sófaborðið, eitthvað og síðan þegar ég til niður viðlagið, þá ætlum ég bara að flippa þessum hlut og tjúllast, ok? 3, 2, 3, 2, Reykjavík er okkar, já hún er okkar, Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Borgin dottar aldrei svo ég ætla ekki að sofna. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Hundurinn er komin í stuð, hann er að horfa á mig. Ég ætla ekki að sofna. Shoutout á hundinn. Shoutout á okkur all. Ég vona að sé allir að skemmta sér ógeðslega vel. Við höfum eitt viðlag eftir og ég vil heyri ykkur öllum. Ok. Ég finn malbyggi banka, ískósólan á ránka. Vimmer með sólum á glóð, ég er á leiðin í bankan. Allt sem ég geri er svakalegt, wow þetta er nett. Ég hef ekki byrst í fjölmiðlum lengi, ok, er þetta frétt? Mamma sjáðu hvað ég nættu fyrir, mamma horfðu, mamma sjáðu. Lítið síðan undan svo verðir ekki brjálu. Ég og vinir mínu lifum draumi sem við þráðum. Og við tókum fram og fullt af liði sem við dáðum. Grætan leitandi, bassinn deyfandi, heila minn chilla það mig í það prigginu. Haldi sjö eigandinn þér í stend upp á borðin með hausinn og kvolf. Abracadabra, ok, og ég er horfinn. Hey, kroppar, sjá þá. Bassinn er svo þungur, ég fann góli byrja. Hey, svo ef þú vil. Og við ætlum að hoppa, ok. 3, 2, 3, 2. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Borgin dottar aldrei svo ég ætla ekki að sofna. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Reykjavík er okkar, já hún er okkar. Borgin dottar aldrei svo ég ætla ekki að sofna. Nei, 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 nei. Takk hérna fyrir mig. Þetta er Gauti Þór Másson, kallar MC Gauti. Búm, sjáumst bráðum í partíum.
að poppa? Nú nei. Hvenær poppa ég? Enginn veit. Hvenær opna ég? Það er góð spurning. Hvort vinni áttu þá fyrir heit gleymast á furðu fljótt þegar fellur á niðdim nótt. Já, sagt að þegar á könnunni ölið fljótt á vinurinn fer, því seg ég það. En þó það langbesta sem hefur komið frá Borgarnesi, það er náttúrulega eðalmeðarinnan Beggi símamaður. Beggi símamaður? Því stundum verður mönnum á, styrka hönd þeir þurfa þá. Þegar lífið allt í einu sýnist einskisvert, gott er að geta talað við einhver sem að skilur þig. Traustur vinur getur gert kraftaverk. Haltu áfram. Við erum í loftinu. Já, ég bara datta þess út. Þetta búið að vera ótrúlegt að vera með þér hérna. Algjörlega frábært. Að vera með mér hérna. Ég er að taka undir það sem þú ert að segja. Já, nei. Nei, þetta er falleg hefð að halda svona skagablót. Já. Ég hef aldrei komið áður á þorrablót, sko. Í alveg talað? Já. Það var nú alltaf komin tími til. 25 ára gamall maðurinn. Kannski kemur maður einhvern tíðan þegar þetta er haldið svona allir koma í eigin persónu. 600 skagamenn í brjáluðu stuði. Það væri gaman. Já. En það er komið að, öðrum svona hápunkti. Við tölum hápuntaðan og núna er komið að því sem við köllum skagaskaupið. Þá er svona farið yfir árið og það er náttúrulega alltaf ákveðin áskorun að gera það vel og skemmtilega og svona stikla á stóru og koma víða við og allt þetta. Ef ekki bara... Það er sem sagt fyrirgjöf, það verður nú að koma fram. Í fyrra var það hinn stórkostlegi 1980 árgangur sem sá skaupið. En í ár er það 1981 árgangur. Og ég ætla bara að viðurkenna það, þótt að ég sé 80, þá er þessi 81 árgangur ekki síðri. Nei. Ég hef heyrt að þessi fyndnasti árgangur ever. Er það? Af Skaganum. Já, hann er nefnilega helviti góður, sko. Á maður ekki að blóta, er það bara kjarnafæðir sem maður má blóta. En hann er alltaf frábær, þessi 81 árgangur. Heldur betur. Hann sér skaupið í ár og ég er bara viss að það er stórkostlegt. Já, bara njótið vel. Gjörðu svo vel. Af hverju ætli sé samt að boða okkur á hana fund? Er þetta eitthvað í sambandi við útfærsluna á þessu eða ég bara pæla hvernig við eigum að gera þetta því að við erum ekkert með neina Sigrún Ósk eða Ísólf eða neitt í okkar. Nei, við erum með Ungur Ísland 2 ári röð og Álmanninn 3 ári röð. Nákvæmlega. Já, nákvæmlega. En þú veist, hver er pælingin? Þú veist, ætliðin finnst þetta á stutt eða... Já, þau eru allavega búin að vera að senda látlaus skilaboð. Þú veist, ég var til dæmis að fá þetta hérna. Þið viti að við leggjum miklu meiri metna í þetta blótheldur en 71 gerði. Það er ekki boði að vera með eitthvað skítaskaup. Þetta er galið. Þau hafa enga trú á okkur. Hvað heldur eiginlega þessi 79 árgangur hann sé? Við erum að segja náttúrulega fundin, drífum okkur.
Já, þetta svona eins og verða eins og sketsarnir á Ítabetta yfir það, Bara... Gengur ekki víst ekkert að við ekki alveg. Komið sæl. Ástæðan fyrir því að við ákveðum að fá okkur hérna á hana fund var að þið að fara að taka eitthvað að vera með annarinn á Þorrablótinu. Já, ég ætla að fara aðeins bara beint í það, þannig að við séum ekki að hafa hana fund langan. Við vorum ekki að biðja ykkur kvikmyndahandrit. Þið að fá 15 mínútur inn í þættinum okkar. Það verður að vera eitthvað smá fagmennska í gangi þegar við erum að senda hérna á okkur skilaboð og biðja ykkur að vera svolítið snörp. Ég meina, finnst að 80 árgangurinn gat leyst þetta verkefni og hljótið þið geta gert það? Já, við getum það nú alveg. Jú, ok, við reynum og gerum okkar besta. Ekki. Það eins gott fyrir ykkur bara að gera þetta vel og sé ekki að setja bara bletta á blótið okkar. Bara vanda sér svolítið. Herri, Svenni að senda hérna. Sko, við meistarnir í 79 erum bara með ákveðin standard. Þetta er okkar bær, okkar blót, okkar kvöld og þið ekkert að fara að stela þruminu frá okkur. Ok. Flott. Já, bara gangi ykkur vel. Ég hef enga trú á þessu. Það verður geggjað blót. Hvernig eigum við að ná þessu á korteri? Í alvörunni. Komið sæl og velkomin í Skagaskaupið 2022 sem árgangur 81, einnig þetta sem árgangur fallega fólksins hefur að þessu sinni sofið saman. En það margt að rifja frá árinu 2021 og við erum meðal að tala þetta. Skagarúndurinn, Óli Palli stendur verður gömul hús, gufubað á jaðarspökkum sem alveg að vera tilbúið, Lónan mætt aftur í höfnina og minkur gengur laus á Ketilsflöt. Framkvæmdi við Faxabraut, framkvæmdi við Suðurgötu, framkvæmdi við Baugalund, framkvæmdi við Esjubraut, framkvæmdi við Vesturgötu, framkvæmdi við Þjóðbraut, framkvæmdi við Skagabraut. Ólöglegt eftirlit með hraðakstri eða ekki, sementsleiki yfir íbúðahverfi, gufubað alveg að vera klárt. Bara láta ykkur vita það, vatnsleiki í nýja golfskálanum Haninn í Skógræktinni og dularfullt hvarf golfbolta frá Leyni Hvalreyki og nýsköpunarsetur við Breiðina. Gufubað alveg að vera klárt, ég er að segja ykkur alveg. Mygla í Grund og mygla í Brekku og mygla á Bæjó, nei, heyrðu, veitu hvað heyri ég? Nei, þetta er ekki mygla, þetta er loftgæðavandamál, auðvitað. Ómikron, bólusetningar og örvunarskammtar, bústukjarni við Jörundarholt, fornbílasafn í eigu Skagaverks, Kárkipartí í Skagamenningur Jörundar, ný leikskóli Okra á eldriborgunum í Sundlauginni, Gufubaðið er á lokametrónum, ég er að segja ykkur það, heimsmeistaratitil í badminton, heimsmet í 5 leikum, Evrópumeistari í kraftlyftingum, framúrskarandi árangur í karate, sundi og fleiri íþróttum, yngsti markaskorari landsliðsins, talningarugl hjá frændum okkar Borgnesingum auðvitað og Skagafréttir missa af jólaljósunum. Listin er ekki tæmandi, það er að vera tilbúið þetta gufubað, en við skulum bara byrja þetta. Excuse me, ladies. Can you tell me the way to Goodloe? Oh yeah, Goodloe. You just walk down that road until you come to a roundabout. Nei, það er lokað. Oh yeah, sorry. You go to the parking area where Hans og Greta og Mótil is. Okay. And you go over that road to the gas station and over there to Skagabraut and take a right turn and then left turn to Sandabraut and you go just down there and you come to Faxabraut. Nei, hún er lokuð. Hún er búin að lokuð 2 ár. Oh, okay then. Just take a U-turn. Okay. And go just the same way back. Just go back to Reykjavík, hire a boat and come by sea, or just drive the whole way around Akranes or something. You will find your way. Okay, that's much easier, is it? Yeah, I think so. I know Hilmar will be happy to see you, very happy to see you. Nice. Good luck with this. Thank you very much, ladies. Hvar er Valli?
hopefully I'll find this place sometime today, that's for sure. Put the bloody window up, it's freezing. Well, you spend a fortune flying to Iceland, you pay a fortune for hotels, you go to the car rental, and what do I get? An old larder from the 1970s, eh? And you pay a fortune for that as well. Oh, the road's closed there. I wonder what I have to do now. Hvar get ég sett þessi tré? 300 tré, jæja. Búin aldeilis búin að loða upp erminn á mér. Alveg. Hérna er geggjatún. Ég set þau hér. Hopefully I'll find good luck sometime today. Oh my God. Will he stop? Will he stop? Will he stop? Will he stop? Oh, and he stops. Just about. There you go. Oh well. Have to find another way. Here we go again. Road closed. It's like being stuck in a fucking Talking Heads song. There's a road to nowhere. We're on the road to nowhere. Tra-la-la-la. We're on the road to nowhere. I've no idea where I'm going. But hey ho, there you go. Hvar Valli eiginlega? What is this place anyway? Akranes. It's like a little ghost town. There's nothing doing at all. Oh, am I ever going to find this place at all? Eh? Upside down. Hasta quiéramos! Fundur. Fyrsti fundur fyrir þolendur karaoke afbrigðisins verður á gamla kaupfélaginu miðvikudaginn 9. febrúar. Veip og skot á tilboði. Stuðboltarnir í Jaðarsbakkalaug óska öllum bæjarbúum gleðilegs nýs árs. Við hlökkum til að taka á móti ykkur með bros á vör. Góð þjónusta og hressleiki okkar mál. Jaðarsbakkalaug. Bæjarbúar athugið. Við viljum minna á nýjan opnunartíma. Opið frá 8 til 8:30 alla þriðjudaga. Sýslumaðurinn á Akranesi.
mamma, til þín frá pappa. Takk, elskan mín. Hvernig fórstu að þessu? Þetta allt of mikið. Takk fyrir. Hvar í anskotan hann Valli minn? Hanna hann Valli minn. Sæll og velkomin til starfa í Guðlauginu. Takk fyrir, takk fyrir. Það sem voru nú borgarnis, eða allavega hafa þetta bara einfalt í dag. Byrjum bara rólega. Ok. Þú þarf bara að telja onni í Guðlaugina. Ok. Þetta er náttúrulega gert út á sóttvarna aðstæðum, sko. Já, og hvað er margir sem hefur onni? Það með að vera 20 manns mest. 20? Já. Þannig að þá bara einn upp í 20 sem ég á að telja það? Já, ég meina að þú sért úr borgarnesi, þá á þetta að vera einfalt, sko. Þetta er ekki flókið. Nei. Þetta er bara að telja. Rennum í það. 45, 46, 47, 48, 49. Birgir, getur þú sagt mér hvað vitin er? Vitin? Hann er upp í skógrækt, held ég. Ég er ekki kunnugur staðatum. 44, 45, 45. Ég fór í sund í dag, ég Aquaman. Ég fór í pottinn og það voru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 steppur ofan í. Ég var einn. Hulda mín, komin ný blanda. Pfizer. Ég þarf á. Siggi, þú fékkst í fyrra. Ekki fengið þetta. Siggi, þú fékkst í fyrra og það er ekki hægt að fá aftur. Ég vil bara vera öruggur. Siggi minn, það er ekki hægt. Kerfið býður ekki upp á þetta. Það færist ekki inn, það má bara fá einn örvunarskammt. Please. Siggi. Please. Farðu þá bara upp á bekkinn, þú ert algjörlega óþolandi. Ég þoli ekki, þú kemur hvert einasta skipti sem að ég er að blanda, Siggi. Já, örfaðu mig. Vertu kjör, kemur stunga, eittur og þú færir þetta bara í rassinn hér eftir að þú ert óþolandi. Ekki fara, Siggi. Siggi, ég aftur að taka nálina, Siggi. Kúkú. Siggi. Kúkú. Jöfull er hraðasöktarsjóðurinn búinn að gefa okkur vel í partysjóði núna þennan mánuðinn. Þá er ekki fleira sinni, eða jú reyndar miklu meira en árgangur fallega fólksins þakkar kærlega fyrir sig og sendir nú boltan yfir á hinn glæsilega árgangur 1982. En ætli ekki bara best að enda þetta á laufléttum samsöng. Njótið vel, kæru skagamenn. Gleymd ekki okkar elstu húsum. Þótt mig
leynist hér og þar. Frá rúndinum kom þessi gróður, Samstaðan víðast hvar. Á tenni gott sig að hlaða, og næsta sumar verður gott. Í gullu komdu þig að baða, við tökum bæði klink og kopp. Hann áfram tekur myndir, við fáum vatni fréttir að karóki, opnið heitri þjóð. en konur á börn fögnum þóran, Því Akranes okkar bær. Hún sanda mér og þér, en bara ekki hér. kveðjum nú veiruna, við stöndum vaktina. Áfram nú Akranes. Stökkvum á heimsmetin, Öll sem við leyfði þessar myndir, við bara fögnum því að lögreglan safni góðan sjóð. Slysdagur fórir hónga, Þorrinn okkar ær og kýr. Búum til betri heim, vönum brátt næsta geim. Kveðjum nú veiruna, Við stöndum vaktina, elskum nú friðinn heim, við breytumst aldrei neitt. 'Já, þar sem ég segi þetta skaup var aldrei að fara að vera neitt annað en stórkostlegt. Nei, ég var mikla ánægja hérna meðal ykkar sem skilduð. Já, skildum grínið. Já, einmitt, þú skildi kannski sumt. Já, þetta var skemmtilegt. Já, algjörlega frábært. Ég held að þetta sé bara fara að vera komið allavega hjá mér. Já, heldur betur, Ég og búið að ætla vera ekki ótrúlega gaman að hafa þig. Já, bara sömuleiðis. En já, við ætlum bara að fara að slá botnin í þetta og eða sko, þetta, svo náttúrulega er að fara í gang hérna svakalegt sing-along party. Þetta er í rauninni rétt að byrja, sko. Já, þetta er í rauninni bara rétt að byrja, sko. Þið eru í rauninni bara teknilega að sé að fara að losna með mig, því ég ætla ekki að gera fólkið að halda hér á hljóðnum og ætla að gera eitthvað annað en að tala í hann. En hérna, við erum búin að gera alls konar. Við erum búin að gera heilmargt. Já, þetta er búin skemmtilegt. Já, Guðrún kom hérna og MC Gauti og krakkarnir sungu hérna lagið á. Já. Happdrætti? Ég ætla aldrei aftur að segja happadrætti. Nei, ég bara hef aldrei vitað um neitt sem segir happadrætti. Jú, það er svona teknilega að segja eru margir á þeirri línu. Það er þannig. Já. En ekki um Jónína Margrét og það er búið að fara ofti við það hér í kvöld og hérna það er happdrætti. En já, næstir eru bara... Hefur ekki bara að fá þá til okkar hérna? Ég held það. Ef við byrja bara á þér, Halldór, eða? Ég ætla að fá Halldór
velkomin til okkar hérna. Halldór Gunnar. Þarna er Sverrir. Sverrir Bergmann. Sjá hvað er að bætast hérna í partíið. Sjá þetta. Og hér er í bígerð brjálað partí fram á Rauða nótt. Sigrún. Já. Hjartans hlýjustu þakki fyrir þín störf. Takk fyrir okkur. Gangi ykkur vel. Ótrúlegt að fá að vera með þér hérna. Algjörlega og bara hafa það gott. Sælir drengir, velkomnir. Þú ekki syngið þennan? Eða allra syngið með okkur? Ég get bara sungið þennan. Vá. Komið sæl. Jæja, hvað ætlar að syngja Friðrik? Vá. Vá. Ég ekki að syngja, ég að byrja á The Duet. The Duet? Og svo kannski myndi ég syngja eitt, á ég að syngja fyrst. Já, byrjum bara á The Duet. Það ekki bara? Jú. Til eða? Ertu búinn að blása í flöskuna hana? Já, ég er búinn að aðeins. Og hættur, ok. Eitthvað sérstakt á sér stað, eldar lýsa ský, ég man. Saman göngum þennan stíl, aftur enn á ný, ég man. Og svo þið klár heima eða? Ég klappa lófunum, ég stappa fótunum, ég fagna því að vera til. Ég klappa lófunum, ég stappa fótunum, ég finn í hjarta ást og við. Ástókin við göngum, hjörtun slá í takt. Á ný, ástin býr í mér og þér, ástin á sér stað. Leikir lifna minningar, logar enn í blóð. Ég finn sögu vil ég segja þér, sagan gerðist hér eitt sinn. Klappa lófunum, ég stappa fótunum, ég fagna því að vera til. Ég klappa lófunum, ég stappa fótunum, ég finn í hjarta ást og við. Og svo! Ástókin við göngum, hjörtun slá í takt. Á ný, ástin býr í mér og þér, ástin á sér stað. Ástin á sér stað, ástin á sér stað, hér í Herjólfsdal. Ástókin við göngum hjörtun slá í takt. Á ný, ástin býr í mér. Ástin á sér stað, á ný, ástókin við göngum hjörtun slá í takt. Á ný, ástin býr í mér og þér, ástin á sér stað. Á ný, ástókin við göngum hjörtun slá í takt. Crazy applause. Heyrðu það? Vá. Þetta var, mér leið vel. Já, mér líka, sömuleiðis, þetta var gaman. Svo mikið læti, ég týndi kapóinu. Já. En það er rétt að með ljósmynd og töskunum sem rinni, það er auka kapó þar, það er hjá vaskinum. Veitu hvað, týndur kapónu bara hér? Varstu með það á gítarnum? Já, skemmtilegt sjónvarsefni, Friðrik og Sverrir leita kapó. Já, þetta er mjög sérstakt.
nóg á því. Herðu, ætlar að taka annar lag? Er það rétt sem ég skil? Ég var bara svona úr því ég hérna, hvort við ættum að... Ég þarf ekki kappa við það, sko. Nej, taka den sidste gang, eller? Ja, sidste gang, ja. Måske det er sjovt. Ja, det kan være Er það til á dönsku, eða? Ég er búin að vera að vinna í þýðingunni núna í þessi 7 ár. En hef ekki ennþá náð að negla hana. En kannski tökum þetta bara á íslensku sem sagt. Ég ætla bara að yfirgefa sviðið, annars er ég bara eitthvað svona skrítin hérna á milli ykkar sem er kannski... Allt í góðu. Nefnum að þetta var að syngja til mín. Mér finnst það gott að hafa... Er það? Á ég verið enda fyrir framan? Já, þannig getið hort djúpt í öðuna þér. Já, þá kemur líka endurvarp af skallanum mínum á það, þá færðu líka svo beðið líka. Nei, ég fer bara. Já, bara hafa það gott. Ég getur sest í sófan eða vel. Já, tökum það. Og bara svona, þið syngi bara með og með þessu lagi þá ætla ég líka bara að fá að kveðja hérna mannskapinn á Skaganum. Búið mjög gaman að vera með ykkur og tökum þetta lag núna saman og njótum. Ég man það svo vel, manstu það hvernig ég sveiflaði þér fram og tilbaka í örmunum á mér. Ég man það svo vel. Því þessar minningar kvelja mig, gerðu það leyf mér að leiða þig í síðasta skipti aftur í höndina á mér og ekki sleppa. Sýndu mér aftur hvað er að elska. Segðu ég, þú finnir ekkert og engan neista og sloknaði í þeim glóðum sem brunnu heitast. Þá rata ég út, ég man það svo vel. Já, manstu það hvernig þú söngst allt á mér. Einast og bílferð sem tónleikar með þér. Ég man það svo vel. Já, þessar minningar kvelja mig, gerðu það leyf mér að leiða þig í síðasta skipti aftur í höndina á mér og ekki sleppa. Ég sýndu mér aftur hvað er að elska. Segðu ég að þú finnir ekkert og engan neista og sloknaði í þeim glóðum sem brunnu heita. Upp akkur í síðasta skipti aftur í höndina á mér og ekki sleppa. Sýndu mér aftur hvað er að elska. Segðu ég að þú finnir ekkert og engan neista og sloknaði í þeim glóðum sem brunnu heitast. Þá rata ég Jú, takk fyrir og við bjóðum velkomin dúettinn Halldór Gunnar Pálsson og Sverrir Bergmann. Takk hérlega fyrir mig og njótið kvöldsins, það sem eftir lifir. Friðrik Dór Jónsson, wow. Hlýjustu kveðjur til allra Skagamanna, takk. Takk. Þetta er rödd heillar kynslóðar, sko, þessi náungi. Þetta er vel gert, þú ert það og veist það. Herðu, eigum við að fara beint í Halldór? Ja, við erum á Þorrablóti. Já, eigum við ekki að gera þetta? Jú, við erum búin að vera hérna, ég og Sverrir síðan klukkan 6:30. Þannig að við erum búin að horfa á þetta allt, vera hérna í stemningunni og drekka þetta í okkur og okkur þykir náttúrulega ríkilega vænt Skagamenn. Og við erum búin að fylgjast með, þeir eru búin að vera að nota hérna hashtagið Skagablót 22.
Nú ætlum við að taka eitt Þorrablótslag, svona klassík, það er ekki nema 14 mínútur eða eitthvað svo leiðis. Já, ekki nema og ég kann þetta ekki utan af, þannig ég þarf að notast hérna við smá texta. En það er staður í laginu þar sem er tilvalið að fara upp á borðið, að lemja í borðið, að setja bindið á hausinn eða gera eitthvað svona skemmtilegt. Þannig að það væri mjög gaman að við færum að sjá svona myndir af því. Við erum nefnilega með Instagram-vegginn hérna fyrir ofan okkur, sko, þarna. Já. Þannig að við hvetjum ykkur til að syngja með. Hefur að pröfa það? Hann mundi á sjóinn í fyrsta sinn fór á 14. ári, lítill og mjór. Og það sem hann dró hirti húsbóndi hans og héti að kom honum þannig til manns og þá stundi mundi. Þetta er nóg, ég þol ekki lengur að þvælast á sjó. Hjá Mundafur lítið leik eða hvíl, hann lefðendir fermingun norður á síl. Og síðan á línu og síðan á net, og síðan á línu og aftur á net, og þá stundi mundi. Þetta er nóg, ég þol ekki lengur að þvælast á sjó. Og æska hans leið og hann vann, því vinnan hún göfgar og bætir hvern mann. En lítið var það sem úr bítum hann bar, því blásnauðan jafnaði útgerðin var, og þá stundi mundi. Þetta er nóg, ég þol ekki lengur að þvælast á sjó. Hann varð af því hokinn, hann varð af því grár, að velkjast á togurum 30 ár. Í stórsjó og ágjöf hann stóð sína plikt, með sting fyrir brjósti og króníska gikt, og þá stundi mundi. Þetta er nóg, ég þol ekki lengur að þvælast á sjó. Í hífingu eitt sinn hann hentist á vír, og hurfu þar fingur hans 2 eða 3. Í annað sinn bobbing hann og ná sig fékk, og eftir það haltur og skakkur hann gekk, og þá stundi mundi. Þetta er nóg, ég þol ekki lengur að þvælast á sjó. Til 50 hann þraukað en þá fekk hann slag, það gerðist jú einmitt á sjómannadag. Og sungið var þá eins og sungið enn, særokna vindbarðar hrafnistu menn, og þá stundi mundi. Þetta er nóg, ég þol ekki lengur að þvælast á sjó. Nokkuð vel gert. Já, nú. Það er rosaleg dísellykt að þér, Halldór. Ég var að taka olíu á leiðinni hérna í Mosfellsbænum þegar við vorum á leiðinni hingað, og með brá svolítið mikið þegar ég var að ná í dæluna þá hristist allt og skalf. Þá hefði manneskjan sem var hinum megin við, hún gleymdi að taka dæluna á bílnum og skundaði af stað. Ég sá það ekki, með brá svo mikið þegar það fór alltaf fleifur. Ég leit upp, þá kom svona díselgusa í andlitið á mér. Þannig ég líkti eins og díseltrukkur sem ég er, vissulega. Vá, þú ert það, vissulega. Hvað ætlum við að gera næst? Herðu, við ætlum að taka eitt eftir hennar Röggu Gísla. Já, það líst mjög vel á. Ertu ekki til í það? Jú. Þetta er annar svona rútubílasöngur, eins og maður tekur á Þorrablótum.
Viltu segja eitthvað þetta lag? Já, þetta bara eftir okkar uppáhalds íslenska tónlistamann. Ragnhildi Gísladóttur? Já. Bang. Og dilla okkur smá, eða? Ég á vesturleiðinni, á háheiðinni, á 110, ég má ekki verða og seint, svo. Það verður fagnað mikill vegna opnunar, fluggrillsjoppunar, svo ég fór og ég pantaði borð fyrir ein. Ég frestaði stöðugt að fá mig stað, síðan að síldin hvarf, enda svo lítið lata til vinnu, en eða samt gott. Og konurnar fíla það mæta vel, allt flestar að ég til, svo ég og verð bóhem og mér finnst það flott. Svo syngið þið með. Manst ekki eftir mér, mikið líturðu vel út, baby, frábært hár. Manst ekki eftir mér, og hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Ég hef nokkuð lúmskan grunum að ein gömul vinkona gerir sér ferðangar líka, ég veit hvað ég syng svo. Hún svo til á sama aldr og ég, anskoti huggulega svo hún á hraðari leiðin á þing. Svo ætlum við að syngja. Manst ekki eftir mér, mikið líturðu vel út, baby, frábært hár. Manst ekki eftir mér, og hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Og hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Og hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Hey! Ég heyri fólk klappa heima. Ég sá eitt vídeo þarna af einhverjum krakka dansandi, það var mjög fallegt. Já. Hann var að fíla MC Gauta í tætlur, enda ég flottasti performer landsins. Það er búið að vera skemmtilegt line-up hérna líka í kvöld. Vá, sjáu þið. Það er eitt sauður. Er það fyrir að því ég fara að sauða á króki eða að því ég er sauður? Lítið á góri. Já. Ég var að spá í Sverrir og þegar ég sá krakkan dansa, ef við höldum áfram að hvetja fólk til að nota hashtagið, og jafnvel bara til þess að eiga minningar eftir 100 ár þegar fólk spyr hvernig heldu skagamenn þorrablót í miðjum COVID fyrir 100 árum. Já. Þá var ég spáð í John Denver. Já, ok. Og hvort að sé ykkur að nóti, ykkur heima sem að kann línudans. Ég heyri já, hérna á bakvið. Og þú, já, ef einhver hérna á bakvið, hann mætti náttúrulega koma hérna á teppið. Er einhver hérna á bakvið sem kann línudans og getur leiðbeint fólkinu heima? Það verður næst. Það er verið að leita línudansara. Já. En við viljum endilega fá vídeo af línudans í stofunni hérna til að eiga sem minningar. Ætlar þú að stýra línuddansinum? Ertu að meina þetta? Hún var að æfa línudans. Það er bara sviðið þitt. Ég ætla að færa þetta hérna svo sjást nú við líðið. Búa til svolítið pláss. Það kemur bara í ljós hvaða lag það er, sko. Þú voru að syngja með. Þetta er bara country. Já, heyrðu, ég er... Er kúrekahattur í húsinu? Ég kom ekki með eitt slíkan með mér, en Ísi ætlar að redda þessu. Ísi hleypur eftir hattinum. Ef einhver getur reddað, þá er það hann Ísi. Herðu hérna, sérðu hann er komið fólk upp á borð. Hann er ykkur upp á borði. Já, svona átt að vera. Herðu, ok, línudansarar, skellið okkur út á gólf í stofunni og takkið endilega vídeo og sendið okkur og þú ætlar að leiðbinna. Það er svolítið að elda þig. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to a place where I belong.
Virginia, my mountain mama, take me home. Alltaf þess ekki komin hattur. My country roads. En nú ertu komin með hattinn og þá kemst í stuð að þá fyrir við hraðar, eða ekki? All my memories will they gather around her. My nurse lady, stranger to the water. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrops in my eye. Country road, take me home to a place where I belong. West Virginia, my mountain mama, take me home. Þetta er fyrirmyndar, my country road. I hear her voice in the morning hours, she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, also country road, take me home to a place where I belong. West Virginia, my mountain mama, take me home. My country roads, get them out. Country roads, take me home to a place where I belong. West Virginia, my mountain mama, take me home, my country road. Þvílík frammistaða. Wow. Ekki síður hjá þér, sko. Já, Sverrir er... Ég var að detta í gýrin, sko. Ég hérna, er þetta ekki alltaf hérna slá í hælinn, fram, slá framan. Mjög gott. Vel gert þér, takk hérlega fyrir. Við köllum á þetta smá í næsta dans. Næsta dans. Já, samkvæmisdansar. Sjáu allt þetta fallega fólk sem er brosandi hérna á skjánum. Heyrðu, eigum við ekki að taka eitt hressandi stuðlag? Jú, gerum það. Ef kalla má, sem að þú samdir ásamt mér um að frænda þinn. Hérna fjallar miðaldra hvítan kallmann sem er rafmyndavirki og hefur gaman að drekka brennivín. Hver getur ekki tengt við það? Akkurat. Nú er ég komin í sitt í dressið. Eins og Sigfús seginni greitur og næs. Nú er Teitur heitur hamarinn. Og ég sá svo sæt að stelpa mig, ég fór alveg fram með mér. Stend hér reyn með danskortið gatón. Má ég kannski bjóða þér í dans? Gegga sá og allir í feeling. Snúa þessu partí á gól. Á gól. Svo, 1, 2, 3 og með. Ég og þú og allir vinir mínir erum hér. Og allir vinir þínir eru hér. Ég ætla að skemmta mér. Ég og þú og allir vinir mínir erum hér. Og allir vinir þínir eru hér. Ég ætla að skemmta. Þeir eru í bæ að sjá mig og sér hana. Og þetta er ekki lengi gengið að mörgum mönnum. Rétt. Já, maður reynir eins og gamall hrútur. Rólegur. Ég var gassalegur, tvítugur drengur minn. Gegga sá og allir í feeling. Snúa þessu partí á gól. Á gól. Svo, 1, 2, 3 og með. Ég og þú og allir vinir mínir eru hér. Og allir vinir þínir eru hér. Ég ætla að skemmta mér. Ég og þú og allir vinir mínir eru hér. Og allir vinir þínir eru
Má ég sjá þessu spór aftur? Svo, tveir ég og þú og allir vinir mínir eru hér og allir vinir þínir eru hér. Ég ætla að skemmta mér. Ég og þú og allir vinir mínir eru hér og allir vinir þínir eru hér. Ég ætla að skemmta mér. Ég og þú og allir vinir mínir eru hér og allir vinir þínir eru hér. Ég ætla að skemmta mér. Ég og þú og allir vinir mínir eru hér og allir vinir þínir eru hér. Ég að skemmta mér. Wow. Það alltaf verið að brjála hérna bak. Sérðu línudansinn? Nei, wow. Þarna er línudans. Mjög gott. Ef að halda áfram á danssporinu eða? Herðu, tökur Raka Bjarna. Hann alltaf heiðra hann eins oft og maður getur. En þetta er svona lag til heiðus þeirra sem að fóru í fína jakkan í kvöld. Var ekki eitthvað í því? Ég fekk eitt jakka svo ég fór í hann og flestir stelpur dráðu heitt að hitta þennan mann sem vildi bara hlusta og vilda bíð. Hann vildi bara jakka og það flottu jakki það flottu jakki ég átti lakkarsbindi og skyrtan og skjanna hví. Helst ég vildi alltaf hlusta á þetta bíð þegar heyrist þessi taktur út á gólfi ég glýð. Júrenni eða sól alltaf vil ég heyra rock og roll og flottu jakki það flottu jakki og ég átti lakkarsbindi og skyrtan og skjanna hví. Dóri með sóló! Já, buxurnar hjá okkur voru þröngar þá og þá var ég með skotið með mjóa tá. Með brillantinn í hárinu ég steig á stokk með stelpurnar og vildu bara heyra rock. Ég fekk eitt jakka svo ég fór í hann og þessi stelpur þráðu heitt að hitta þennan mann sem vildi bara hlusta og vilda bíð og vildu bara jakka og það flottu jakki það flottu jakki ég átti lakkarsbindi og skyrtan og skjanna hví. Og flottu jakki flottu jakki og flottu jakki flottu jakki ég átti lakkarsbindi og skyrtan og skjanna hví. Herðu, þetta tekur á. Diddi, hérna, get ég nokkuð fengið aðeins gítar hérna í mónuturinn? Ég sé að það komið svona, þetta er eins og að vera á grímuballi, hérna, það kom svona grímukór hérna fyrir aftan. Ef að fá kór í næsta lag? Já, ég er til. Eru þið hérna fjórar til að koma, grímukórin? Já. Það þekkir ykkur hvort þeir engið, þeir eru með grímur. Já, þeir eru að fara að syngja með okkur, það er bara þannig. Já. Ég hef ekki dansað svo lengi sko, ég er alveg búinn. Herru, settu þennan Mike Uxtar hérna. Ok, þennan hérna? Já. Okay, og við þurfum að halda fjarlægð. Föstu straum. Sko, málið er að næsta lag sem við ætlum að taka er lag sem við ætluðum ekki að taka. Er þetta, kveikjaðu hvað ég er að fara að gera? Og þetta lag tekur maður ekki nema að það sé fullt af fólki og það sé gaman. En nú, við sáum ykkur í svo geggjuðum gýr. Þið eru hvað... Ætlar ekki að vera með? Jú, gott að verður með. Þannig við ætlum að taka hérna, Sverrir, hérna, Björgvin Halldórsson, Siggu Beinteins. Já, wow. Ok, mjög vel gert Halldór, mjög vel gert. Við erum ekki búin að hitta fólk í 2 ár og svo bara sjáum við ykkur hérna í geggjum gýr og við getum bara ekki sleppt þessu tækifæri og þið syngið með. Og bara 79 kórinn, er þetta fyrsta gig eða? Wow. Nei, má ég kynna kórinn? Endilega, take all the time you want. Við erum að tala hérna afsprengi af kvennakórnum
Skuðakvinur. Hvað finnst þér nafnið fyrir? Bara mjög gott. Þú varst í pækunum líka, það ekki? Jú, akkurat. Já. Herre, ef að pröfa þetta, þið kunnið þetta sko. Þið með, sko, Sverri byrjar, þið eru bara svona í feeling og svona. Og við byrjum þetta svolítið varlega. Láttu bara vaða. Ég sá hana í horninu á Mánabar, hún myndi mig á brenndu líf. Ég skellti krón í djúboxið og hækkaði við því. Hún þagði bara og laggaði á sér neglurnar og þóttist ekki taka eftir mér. Í hægðum mínum labbaði á borðinu og sagði há. Og hvað sagði ég? Já, komdu með, ég bið þig, komdu með, ég bið þig. Ég vona að þú segir ekki nei við mig, þið trúðu mér ég dái þig. Það eina sem skiptir máli er þú og ég. Svo kemur skuðið. Já, ég ekki að plata þig, kæra vina, viltu treysta mér? Aðeins stjörnurnar á himnum vita hvað í mínu hjarta býr. Ég myndi gera allt í veröldinni fyrir þig ef þú aðeins myndir fylgja mér. Á drekanum rennir í bæ, í fjórða gigir og svo. Já, komdu með, ég bið þig, komdu með, ég bið þig. Og ég vona að þú segir ekki nei við mig, þið trúðu mér ég dái þig. Það eina sem skiptir máli er þú og ég. Þá kom að því. Svo ætlum við að loka þessu. Já, komdu með, ég bið þig, komdu með, ég bið þig. Ég vona að þú segir ekki nei við mig, þið trúðu mér ég dái þig. Það eina sem skiptir máli er þú og ég, þú og ég. Wow! Þvílík frammistaða. Við þakkum alveg kærlega fyrir. Herðu, það í áfalli. Sumar svona láta sig hverfa sem fyrst. Þetta var vel gert. Þetta var mjög gott. Og það besta þessi upptaka verið til að eilífu. Þannig að þið getið iljað eitthvað við þetta bara hverju kvöldi, ef þið viljið. Skuðateymið? Nei, skuðakvinur. Já, sér það. Skuðakvinur, fyrirgefið. Ég meinti ekkert með þessu. Veit ekki sem hvað þetta þýðir. Þið kannski útskýra það fyrir Sverri hvað þetta þýðir, setja það bara hashtagið Skagablót 22. Já, Sverri minn. Hvað ætlar að gera næst? Herru, það spurning, ef að fara í frumsamdagýrin eða taka eitthvað nýtt. Já. Við ætlum að taka eitt lag sem vorum að gefa út. Já. Og ég vona sem flestir hangi við skjáinn. Jú. Já, við verðum skemmtilegir, við lofum. Og ég byrja bara. Ég ætla að fá mér eitt sauð á meðan. Ég sef ekkert því að þú ert sífellt skælandi. Mikið væri næs ef þú værir aðeins lengur sofandi. Við myndum vakna svo endurnærð á því að svífa drauma heimum í. Þú lítur á mig eins og ég hafi eitthvað gert og augu þín spyrja hver heldur þú eiginlega að þú sért. Ég veit þú vilt bara ást, næringu og inn
og gefa mér skít af og til. Svo, og mér þykir það leitt, en ég get bara engu breytt. Og þó að þú sért orðin þreytt, þá ég það líka. Já, mér þykir það leitt, en ég get bara engu breytt. Og þó að þú sért orðin þreytt, þá ég það líka. Og þó ég vakni oftast aðeins ferskari, ég vona þú vitir að það ekki viljandi. Hún hefur bara engan áhuga á mér. Hún vill bara vera hjá þér. Já, mér þykir það leitt, en ég get bara engu breytt. Og þó að þú sért orðin þreytt, þá ég það líka. Já, mér þykir það leitt, en ég get bara engu breytt. Og þó að þú sért orðin þreytt, þá ég það líka. Endalausar nætur og engin svefn, ég orðin hennar þögn. Já, mér þykir það leitt, en ég get bara engu breytt. Og þó að þú sért orðin þreytt, þá ég það líka. Já, mér þykir það leitt, en ég get bara engu breytt. Og þó að þú sért orðin þreytt, þá ég það líka. Já, mér þykir það leitt, en ég get bara engu breytt. Og þó að þú sért orðin þreytt, þá ég það líka. Já, mér þykir það leitt, en ég get bara engu breytt. Og þó að þú sért orðin þreytt, þá ég það líka. Þakkum kærlega fyrir þolinmæðina, mér þykir það leitt. Þetta er gaman. Já, ég var að taka eitt svona fallegt. Já. Svona sing-along, hérna. Hvað má bjóða þér? Ég held ég viti hvað þú ert að fara. Já, svona eitt hlýlegt hérna eftir Kristján Kristjánsson. Var ekki það sem ég var að hugsa? Nú syngjum við saman. Það finnum að síga í þetta hjá okkur, er það ekki, Sverrir minn? Ég held við tökum eitt svona fallegt, svo kannski tökum við eitt stuð og endum þetta á einhverju sem ég klára röddina í bara og hérna. Eru það ekki helviti góðir? Nú ætlum við að syngja saman, þannig að ómi allan skagan. Þetta fallegt lag. Þá endur að syngja með heima. Þú færð aldrei að gleyma þegar ferðu á stjá. Þú átt hvergi heima nema veginum á. Með angur í hjarta og dirfskunnar móð. Þú ferð þína eigin útróðnu slóð. Vegbúi sestu mér hjá, segðu mér sögur, já, segðu mér frá. Þú áttir von, nú vonin farin á brott, flogin í veg. Eitt að dreyma og annað að þrá. Þú vaknar að morgni veginum á. Vegbúi
sestu mér hjá. Segðu mér sögur, já, segðu mér frá. Þú áttir von, nú vonin farin á brott, flogin í veg. Ekki svona gítar, næs. Svo var ég geggjað núna, við förum í viðlag næstu það ekki. Þannig að kórinn hérna beintunni fram að þetta mjög hvetjandi að hafa ykkur hérna. Og við treystum að stemningin sé mjög svipuð heima fyrir þetta ekki. Svona skrítið að vera alltaf bara að tala við ykkur að linsu. En eigum við ekki bara að syngja þess átt að við getum? Ekki alveg strax, og að taka eitt hring viðbót. Þetta var sóló. Þetta var mjög flott þér. Maður má samt einn ekkert fara overboard í þessu. Þetta svona saman, maður ætlar að kyrja saman. Þetta svona næs, það að vagga sér. Kórinn farin að vagga sér og þetta örugglega heima líka. Ef ekki bara láta vaða á viðlag núna. Vélbúi, sestu mér hjá. Segðu mér sögur, já, segðu mér frá. Þú áttir von, nú vonin farin á brott, flogin í veg. Vel gert! Herla synd ef þessi fallegi kór heyrðist ekki heim. Já, ég alveg viss að heyrðist í þeim. En sko, lagið fallegt en vonin ekki farin flogin og burt, flogin í veg. Það var bara í þessu ljóði. Það nóg af von og Sverrir, nú þú komið eitthvað lag sem passar við þessa eldræðu mína. Já, ég ekki með það. Býtu. Eldræðu mína. Já, traustu vinur. Ekki? Nei. Já, að taka það, já, það rétt. Eldræðu þína, hann Halldór Gunnar Pálsson, þessi fallegi maður, Vestfirðingur ársins 2009. Hann samdi lag 3 árum eftir að hann var, gaf það út 3 árum eftir að hann hlaut þennan magnaða heiður. Já, það var bara ári eftir ég kynntist Sverrir Bergman. Nei, 2. Já. 2. Það var það átakalegt að kynnast mér að hann samdi heilt lag við það. Og ég ætla að vona að þessi fallegi kór syngi hérna með okkur. Já. Kveikjum eldana, það sem hjartað slær. Kveikjum eldana, það sem hjartað slær. Sjá heima ein og Herjólfsdal, þar sem hjörtun slá í takt við allt sem í æðunum rennur, sem á huganum brennur. Og hér í brekkunni, þar kveikjum við eld. Tengjum huga, hjart og sál, þar sem hjartað slær, þar sem hjartað slær. Kveikjum eldana, það sem hjartað slær. Kveikjum eldana, það sem hjartað slær. Sjá heima ei og Herjólfsdal, þar sem hjörtun slá í takt við allt sem í æðunum rennur, sem á huganum brennur. Og hér í brekkunni, þar kveikjum við eld.
sem hjarta slær, þar sem hjarta slær, tengjum huga, hjart og sál, þar sem hjarta slær, þar sem hjarta Takk fyrir okkur! Ég er með eina hugmynd áður en við Nú, hættum. ok. Það er geggjað að hafa þennan kvennakór hérna. Já. En þetta er ekki erfitt. Ok. Ég hef verið þegar gæfu aðnjótandi að bæði að spila með þessum fallega dreng. Takk. Og fjallabræðurum og svona oft í gegnum tíðina og ég heyrði annarlaun áðan, eitt af skemmtiatriðunum. Þar var hafið að fjöllin. Ertu að meina það? Já. Og mér finnst það bara vel við hæfi, Sverrir, að við endum á því lagi. Ég er bara... Og fólk syngir með heim í stofu, mér þykir hrikalega vænt þetta lag og mér þykir líka hrikalega vænt skagamenn, eins og hefur áður komið fram. Það hefur margoft komið fram, Já. þú hefur einstaklega tengingu við Akranes og Akranes hefur reynst þér einstaklega vel. Skaginn hefur reynst mér mjög vel frá því ég var ungu maður. I love you guys. Og nú syngjum við þetta saman. Og svo þökkum við bara kærlega fyrir okkur og vonandi sjáum við ykkur einhvern tíðan. Já, sem fyrst bara. Það verður til. Ég kom fyrst á þennan stað, ekki leist mér beint á það. Fólk vann hér alla daga, við störfin hér og þar, hér og þar. Ég kynntist fólkinu og ég kunni vel við það. En tíminn hann flaug áfram og ég yfirgaf þennan stað. Ég kom svo aftur, ekkert hafði breyst. Frá því ég var hér síðast, ekkert breyst, ekkert breyst. Og syngið núna með okkur. Það hafið eða fjöllin sem að laða mig hér að? Eða það kannski fólkið á þessum stað, þessum stað? Má ég syngja eitt erindi? Gjörðu svo vel. Hér á ég nokkra vini og marga kunningja sem eru mér ósköp góðir, allt fyrir mig gera. Fáir svartir sauðir búa í þessum bæ, allt leikur hér í lindi í þessum bæ. Þessum, þú syngið með mér, kom það! Það hafið eða fjöllin sem að laða mig hér að? Eða það kannski fólkið á þessum stað, þessum stað? Við verðum eiginlega að fá kvennakórinn hérna í síðasta kórusum. Eru þið til í að koma til okkur og klára þetta? Grímukórinn. Ef það hefur ekki komið fram þá er þetta síðasta lagið í kvöld. Takk ég vel á móti. Hvað heitir kórinn, Sverrir? Skuðna! Og við syngjum þetta saman og þið heim í stofu. Það hafið eða fjöllin sem að laða mig hér að? Eða það kannski fólkið á þessum stað, þessum stað? Einu sinni um. Það hafið eða fjöllin sem að laða mig hér að? Eða það kannski fólkið á þessum stað, þessum stað? Takk fyrir okkur. Takk fyrir. Og verið góðu hvort annað.
Stúlkan kyssti á stein og hún kyssti einn bíl. Stúlkan kyssti á rúm